kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirubi yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebisite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse. Eye n'Ensoko TV uburoso bw'umugusi. Wakire byana inde oyo minto mugusi ominto arabana ba minto bonsi asere bituno byetu bya gusi na Kenya ngima na andonsi ase sengima mwetane n'ekizemo awo nabakwani byana inde asema mbya bono iga mwabokire bya somo nene na inde kinekere kinyasaye atwanjeire kurira litukuriya litukurigeni litukurisera litukuri obwanchani asema mbya bono iga ninde getasoma malikaita macheno nyasaye kurase kitabu kya Yuda omorandi ya Yuda nigalengo omorandi omoke omorandi bekanise nke oregi gukwana mangana manene ayakotoka asabanto bali abake bunanjamo naye ekerega kwaneta si Yuda yo chapter 1 Yuda ni chapter 1 tu ekevugo kia gatatonga abanchani ekerona lenge okoromo kia mono ko bali kira inwe amangana ogotoleka waito okoto sangete na inwe ngaranga ne wenene tembali kere na kobasorora murwanero kwegena okwo abachenu baetwara limo abanchani ekerona lenge ko bali kira igoro yo kwegena okoto sangeta mona inwe ngaranga ne wenene tembali kere ko benyoria igoro yo kwegena okwo inga tukurwanirira okwegena kuria okotosangete gatia ine amona inwe lingane lyo kurwanirira no gotaburia ekiagaranga onye to kominyoka bwango taburie oyo mino na bagotangana ataburie nyumotara ikera bone ngendo Yuda gukwananga okwegena nigo korogoke nigo kore bisamunye bike nigo koro okwenge gotari goikereka oyo ora minyoke bwango oranyare gotaburio kwegena uko egeranyare goikero gotoleka koliko bwenerete abana banyasaye abagusiba itobonsi asemore mwabere more reluctant aso kwegena mwabere more reluctant aso gotoleka ligereria Yuda kerago kwananga mominyoke murwanirero gotoleka nigamine tinga chikabira chinde nabo chiranyarekana chiru chibitangane aigore ya bantabake igore y'abanta benye gusabanta bake sana enamba y'abakogenda igoro n'abanta bake kero kende asegeta kusakugetu kyamagusi oranyore ngamba bere gose batatu baranyoro gotore kokwega inchego kwana monaye nigo gukwana kimanyete ne kiri no mayene imbolinga abakogenda igoro n'abake sana na ina sebisa kubyonsi birase sengima hebisa kune binge nechi milioni chebisa ku oranyora segati yo mugusi kerokere abore bose batoke abantu bataetanie mia abana baminto andonsi asemore Yudo tokurero totebirenga torwanirero gotore koko torwanirero kwegenoko tobinyoke totaburie ekiagero mogati oyo bogotoleka nigoro moke nigo bate bisamunye bike abantu abake nabo barayo ikere bono bwongo bwao bogo ikero mogati wikamo bwati chikanuni gosama chiko gete omuntu abo mosabi omuntu abo mwigenu omuntu abo oyo okwegeneka asama ngana ndonsi ogokora kerogo soke mambi yabona iga tema komanyanga no wende korukyuminyokera okwegena no wende gutaburia ogotoleka asama nto komera na barabo manyanga bonsi pi nigo babwenete ko kimbiria okwegena lakini kobwamo naye obinyoke mono zaidi otaburio gotole koko bona so asema mbia bonega nigo nago sabeire
ayoyo minto inga sobo gusiba minto mwabeta mwaika chinkongonye chense limataba gusiba ito nigo musangere kandi chinse mo chonzi asitayora agende tonyoro mugusi lakini ugotore koko no mwente koko taburi ko ikaragwa sore abana ba minto bale Saudia abana ba minto bale Lebanoni kero kende go mora sense kero kende tabwati abantu abasabi abantu batako semeri nyasaye igoronto akwane tenga omonto oriyo moiko gotangana otebanga Kristo na kwete naenda kaboka oyinero okiri obwato moika wekene kero kende kwagenda sense cha Saudia ose Lebanon gose kinse cheisiko asense abantu bamusasi batego sasima Yesu batamanyeti Yesu bamanyeta abantu abani banda bangao bono igo bwato mo chando igo bende ko etangani asobone ne bwanyasaye wesi kerase biseri byaho byabo bisi wetanga kwagenda senyasaye asenjera yakebene kwa morero monene kwa morera nyasa kero kene mbali ko wanjera okora amasabo kero kene mbali ko wanjera ogenda sosi wanyasaye lakini ligichinga kino nyambo tuko katika abantu bareire ligichinga kino nekero kwe bisiro kale ko koragasi yago sibicyanga gose okebisete ko cyasegete ligichinga kyo mwana nyasaye egera umurasa asime monene omurangeri omonene ago itabere hakoigorere bisiri bibisekandete orobonene bwaye asema mbiyabone ganitagete nkoraye toso asama sabo tomurangeri nyasaye egera tokonya tomente chinguru aso kwegenoko tiga to sabe tatomi yo munyamabera mange nyasaye bimeganda sema mbiyabone iga omobani yuda totebiringa turwanerero kwegena igona sabiro motegereri amono murigereria bwensoko TV andonsi asare abare online Kristo bimeganda ringaneri na kwaniri twaromo moyo imasama gimabo tata bugo kumyani gona go sasimira na kokotogia nga otomente chinguru egere tonyare kurwanero kwegenoko tonyare kurwanero go tole koko gwato irara limo ekere go twaye to tole ko kararimo naende ria kabere tikoyo bonekero gwachi go tole ko wasoira asetore Kristo torendero go tole ka waito otorendero kwegena toko semeria sama tukonsi nago toko semeria sebiro byonsi tata namusabiro motegereri oyo namusabiro murigereri yo bwensoko TV Kristo moseseni andonsi asare ekerago soka kugenda obisi yaye kerago soka kugenda somo gondoye kerago soka kugenda segasi ya maboko Kristo moseseni ekerakwera na Kristo pia moseseni familia yaye amona abana baye na byonsi byagokora nasabire nsemerete obyabwao asamanyika Kristo yesoro motorito amina. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu magega ya televisioni Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment
for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia hapo. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindu bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima obi asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobutindu. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabursyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino asomus
mamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa w'ekiama gia serikali gia UDA kurende agesokya kubwatisia omurwaniriria w'ekerugo ky'oburai bwense kurwa orogonko rwa gusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kiaye kyoboseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati w'ekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetageta omusubati omulemu oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu ose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria oruoba ebalimo yagusi Eje n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Majito murigeria bwegeta sengia Ensoko TV mambia bono gusaba kwane no kwigena kwabukire biya kwachakire kuyarigana asemero biya girit kuri rero tote bangalit kuri rero WCW Women Crash Wednesday anonse soro muswati nago kwaniri go chasegeta sengia itonga bwakira anonse sore nabagongote binga tigara ko bumuntu mokongo nabo bwotume mambia bono kiagera tokote babutambe abaswati nabwe kyorokerie kia uchiase ebinyoro bito togote bange society gongano sesore koro musubati na gukwaniriye mambia bononye koro mugaka litkuria juma ya teachirimo naro Innocent na gukwanita gatebanga nabantu bagwituma sana banyara bakolenta mayasi ebinyoro bito gongo chito murigeria nandetiga nkwarigania somoro birio Ensoko bwakire tunyare tugusange mambia bono totebanie tosema nibo igasigita sengi tugen Ensoko TV buna butame chene na ndemo na nigo kwarigania somoro birio Ensoko bwakire asebo tambe to kumanyia amange wanchu muligeli na nchenguru ku Innocent Onyanga ndonsi asole semambia bono itongo mwochochi na yura nilinga itongo noga ya Diana bekire sigine chote birerero nili abasubati bagokora kiliye kurukunga ubuyicengera nabo igogocengerwa asibiri bagakora asebinyoro ugusia ndonsi asole musubati wagakire kenyoro wagakire amate wagakire nkayaye twagokwanire nande twagotebiri Women Crash Wednesday nilitukulia unindo chenga nilitukulironge nande toteba 15 so mutinyo yo mwanchu muligereri igore oyo kane Diana ekera togoteba ng'abantu ba advance bone bintu bya chakire kwa bigo so asemebuko yabo igasondo so sole semambia bono mwanchu muligereri kabamo na intu nande tunyara kabato kumanyia mange na mange tukwaliganire tie semambie gati yabo tubwatamaya amafutani gamentete ntumanye tinge binyoro gabu chipigipigi chia gukuyinga ngakichi akolire litukulia lero chikali sumuchio Nairobi to test for the first time naranganilio mana lyalengese chi stage ngakidayana kwabokire mbiana bokire Innocent yo mana koikere mambia bono mlio mana nanyore stage aba Kenya bakubura ningalinde bono maite mafuta ya mente fair hasa abantu bakolinira totebe siringe 20 chiachire 10 iyo chia mentri chiabere 30 10% fuel in mini transport increase semambia bono yamyogete bwange senye ncho chinga kichiachire asemambia bono togotebinga karibu sana asibali mwanyoreli bagana goswa sumurubeli
tagete turabarigereria sobwango nabo igotosoa silingana lito lirabu elitonyara kwa batokora nga ningi kilitoko batogokwana semambie yeiga mwanchumurigereria ndonsi asole na namono mugusio itoni ndoche babolinet mukogoti bobiero batabanga no ale kurwa chinsemo chirichia mihango mihango gere chinsemo chiriange na utawala byamono lameki umali bagotebe bluetooth senior kurwa chinsemo chia marani bochi. Thank you so much. Omwana fogo agoteba kurwa magenche masongwa nonde na dorini ukemwa ime yumurobeli ensoko bwakira sensoko TV byamono jeria kirbo twakororire kuri chinsemo chirichia man mabahirin agoteba women crash Wednesday agoteba nga aba bakobwatia banyara kwa bagotwara litukulironga agoteba my mom Mariana, my daughter Mazdiga, my sisters Evelyn, Rebecca, Emily, Gladys nabasubati Bonsi p batwale litukuligia oyonjeria kirbo okubaganira litukuligia Christopher Tandi agoteba many and the following from Burangi Kenya mbi with my wife Lydia kirbo abana Sheila Matiangi Muranga nabo igomikaye mama Mungi na tata Muranga pamoja ndani hadi tamati negati yabali basoire asomurobeli semambia bono Bartolomeo mumanyi na korode gwikirega igasoka legoteba Innocent na Diana bwakiriwe oyo mumanyi na ziporo ye kurwa chinsemo cha nyancho na linyasaye no monene twancheri twaroli litukolinde ligia asagoteba himbuke eno kumochere eno kumakoli jeria kirbo nchoke machoka na boigo omosoli bwego so teba Nyamuri Mogadishu chema ni bweji radio na mashabiki wote wa Ensoko TV baso asomurobeli ya teba Ensoko neyemo nande Ensoko na mbeye mbyemo asegati bali banyole libaga baso asomurobeli semambia bono togote genda sesemi ya YouTube nyara ko bago kubugulia subscription kinera abo subscribe egera wa subscribe otobwate auto stream ase nyomba yago igweke busito gukwana se chinsemero ngebere nenye nande annamono toko nyara ko batoko kwali baga naye gwakwana gaiga Ensoko TV murobeli Ensoko bwakire togoteba ngumutinyo ikire gatigati akera obagiru gatigati Diana igokurigereria semeli ende kwararese kwarure nande kwarigereria semeli kwarasoko genda bali bakobeke besa asumutinyo babegete eliyo goteba ngenere transport onolende noligiaga overdraft na mine iprobate birenga mafuta tayo robot indoli ruwale korolekana sigeta seni yake mubale goteba nga strategic storage points chia mafuta sense ya Kenya nigo chibwata mafuta na mafuta ina chari tumuchando nye tari gochikuligererirwa byana barahi chetire 22 asemambia bono mwancho muligereri Diana ntagete togenda selingana lito lirabu tulikuwa na sobwango lirende tonyara ko batogokora biribindi bigendere tegekora ndochenga egotole behind schedule semambia bono totekora lingana lito lirabu mu director libekira sembe igoro atebanga na libekire no lirabu semambia bono togotebanga obobisi bwagakire buya mbulia bole asembera obisi bwagakire buya mbulia bora asembera obisi bwagakire buya wate siri kwa nagate yomondo tinyinge lakini noigene tengali tukeli monji soke abantu babwate ngayite siri chiane boniga no yo mongwamini yo mona yarora ira chinga kyo mayikorengera liga usudubwa mine tugastra muamini twatebire ngo obubisi bwagakire buya bose bwagakire buya mwancho muligere limbolia bole ase mbera ateba ngali ese bwagakire no bole buronge nindoche Jacqueline agateba kutoka Parishi na wapongeza. Okay, biyamano sana na aralire ne message yali kekera bwatekana kororanga kiliye kurukunga amatera aliko bagago bugagaiga anande namba ito studio gero 0788666663 inere namba ito asogota tebingo bubisi bugakire buya mbolia bole asembera. By the way umusuri w'igesunga yagachete ayagachete semambia bono ibona bugo twakiresi migo chagaiga ototebye nga ntutu atebiro ngo bisi bugakire buya buli bole asembera ototebye asetaike ya bwango igakurinde senjo chikominyoka timatinga Diana tokoragenda nere yakire gaiga turaye bwatarakini togokora bwango togende seginto yikuruka ngage bwakira wakire buyanga kyosoko bwakira abante samba babokire
date komanyanga yaberete bagateba ngo bobisi bogakire buyambuya mbuli buli asembera bobisi bogakire buyambuli bora asembera no maana ankora ya umaite nembera igachete amaya na mabe lakini yele buya togachama ya ntoko gachama bo kayani ntoko na kuinyora mabeo kana ulinango taratekeri inembera embe engi ya neri lakini yango no yominto naende mu materia kene erikera mokonye bone mbera uneri naro jategete igoro Ikioro chora akiri kona kuramara abantu umana gotaba ngakwara mirgona yani mutara mwitiagara nayo matere abra Tonate toka nyora ngaki nyangonda ndana yake ya abarai nabuwa bachaye ikiagara gako tara andora nantire yetu ato agonde teria wono jingo tikwana naki bono nyango baki ayakero kona gonde terike libolirigia kwa bolire ngatebwe netiaro oigubororo nandi buna gwateiro bochege nandi gwatebire nga alia uko gacha sengoro yago na aramaya na mabe nayo yamanyete tobasa ko gacha mabe ne liboli kwa boliri nene mono asema mbia bono abara itegawa tuare tindere tio ko gacha mangana abo buya ba kona gwata matamano si omali orana wetaka kudiranga bala mikona ali mutara mukera mwanyaba. Asante sana kuruchinse mechi samba kwegule semambi yabona cyabutukire 25 nemo asomuro bilwe soko bwakire dayana togendo mutima kutoirane toso asamayo Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi twaichande kurali uko kwa Joseph Mugaka Nyakeya igaru umwana unyagusira Daudi Nyamali Nyakeya na nyagusira Jemi Manyalinda kurwe kinyeru kya Nyabalia boli Obama wa county ya Nyamira igaru Mugaka ye Evelyn Ndubi igale Seprit Mura na Masi Bahati mumuro mwabo nyagusira Nyanchama Helena Daniel Nyagusira Nduko, Aska, Josephine, Ibitutu, Pierera, Raini, Liro na Nyagusira Kemuma. Igali Semoke Margaret, John, Nancy, Lynette, Amos, Bob, Maina, Alex, Brian, Dolphin, Lilian, Vivian, Emmanuel Egatiabande. Ngina rume Dorka, Lamek, Gilbert, Anunda, Maggie, Joseph, Esther, Chebet, Chepkoech, Kibet, Ann, Mokaya, Mogire Egatiabande. Muano ye Omugaka Nyagusira Peter Maina, no mungina Gladys Nyanchoka. Igale mokoyo ye Andrew na Emily. Umuchango nigo kolekana chitaliki 14 cy'umutinyo kane bu mwaka oyo meyeke nyoru kya Nyabalia nabo igase chiro ya magwawa omuberoye nigo korusi wenkendu ya Kenyatta National Hospital litukolia Alamisi chitaliki 15 nemo cy'umutinyo kane bu mwaka oyo nako eniwa litukolia Ijuma chitaliki 12 cy'umutinyo kane bu mwaka oyo aseke nyoru kya Nyabalia bolioba county ya Nyamira okwo no kwatwara liri kwa Joseph Mugaka Nyakeya ku Nensoko TV twarure ngora yaito gucyasi amate abairi n'abasani Kurumuchomano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya
abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'oboikirano emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Ege n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Manjito murigeria asentunde ya kabere nigo tokoswa sensemo ya manyia turakumanyia gati yali agendete kwenekiwa koro chinsemo a butambe to chakane county ya Kisii ne county ya Nyamira korento go chakabene nigo musacho yomo hasireti ubumabwa ya senyombe abo litkulyo gokira litkurigoro iyo kumanyikana munane chiro ya kyango obutkobo kire litkurigoro asomo swati barengenere neraga sene kurwane robo gimabwae imenya gitari yemo asekerie gikagire nigo ba Manjito murigeria bataramanya gwikira boniga nikikere to musacho yigosiri bugimabwae korene abantu bali ababwate shinyuma chiyo kwegokya nigo yamanyiri buna asechinsemecho nigo chigasaine komenta nabantabangi gosiri bugimabwae Dominic Ondeli namangi Omusache omukuru ensemo ya Transmaro yoro mu Masai ni gasiri bugimabwa ya senyombe yo kwegokya mechiro ya kyange wodi abomba bebungi ya macho barabe county ya Kisii utukobo kera lerege kora abamenyi benseme igaba icyanire Nyagosira ni gari ngino musipati yomo oyo gasene kurwanira bugimabwa ya senyagitare yememo yo mu cyomagena asikiri bono ikagere bunani go batumugete amaliyogo yo konyarana kibobere engana bone gasaine gokorerwa obotuki Erikoenokia egekore keiga. Wabokire twara chirega sebra to korasi bere gento giaito. Lakini omongwano naba atirete. Omoise ko ina barenge tabegetianga na no mosaja. Nabarenge kanyobeke ruchianga. Lakini amanyi kana bari aruete chimihoro. We don't know why. Echu bano engense. Echu bayeke isichinja. Pineapple. No engense. Omoise ke gaero kerete. We don't know what happened last night. We are just roaming around to confirm what is going on. Lazima mnyora akule one uchunguzi katika korumanya ngaki yako. Yako anomoise ko hiru nyakitali bali yo balenga kama selu. Lakini serikali yakora uchunguzi. Abantu abakunywa maru bari koragera. Nanda bangita basubati. Njabana tinga itibasubati. Kenkonywa maruwa na buja maji na bas. Ngabaje degi asara kende kya bole kya kawaida. Kini bana rende makweli na bali. Omoise koyo etete takoleki abwanigu atatebye mwana sakoleki asibwalenge atatengi kyalto mumuroki omumuro yo lenge gagitanda ingi kyamoliete gasababu nere bangotiki nere balenge nere atatikirtiki ekigendrete bakasai Ehmati Nyagosira nigo yekera na sajaiga ekera bono abamenyi becire iga bagasene go ichanira okomentekana gwe chinyomba cyo kwegoki onkoboriga kyangeye biasara binde mbijo nechipajo ekina kitoko boli ngabana ngaitoko bana mbali gosoma ikekire 22 ngakibono toko kwa koko tikosanga ngenye nepa bolo bala baskumbai gukwana na omurayo tinete omurembe asomubaga bweramani nigasabira oboteru kwenekwa ekera bono obutukibwa chakigwe asenchira bene rikomanya ekere tobogima bwa Nyagosira gosirigwa. So mimi naambia watu yetu ya Transmara na hapa kwetu Kisii tuturisa amani na upendo kwa sababu sisi hatujui kifo hii inakuja namna gani. Kwa hivyo tuendelee kupendana, tukae pamoja. Sasa mimi nasema wasee wowote wale mnaingia mahali mnakunywa, saa nyingine muone mahali mnarara namna gani na mnaishi namna gani. Kwa ripoti rigetseni kya nambe mogie Ensoko TV kurugaiga ase chire ya kyango. Ikotoka gaiga ase wodi ya bomba bwe bugi ya machogoro bwe county ya Kisii. Eritana ne Dominic Onderi Nyabuto.
Munchumurigereria roboti rwa Dominic Onderi kurwa sensemi ya Kiangoni gotoko genda na kurigereria taro y'umurai bwense Dr. William Ruta Sorogongo rwa gusiaseri tukurigoro atarete chinsemo cyabo machoge borabu nabo igaga chakye mirobeli yobwaga chibwejiciro na agaswa chinsemo cyanyamache eyure asensemo ye bunge yabo basi asachagetie obwaga chibwichinyumba kiri chichi hostel gosichuburaro cyaborokiwa bali bagosoma amaigelio yo guchikoba abanasi no batereso munchumurigere nigo bono tutagete konyora roboti urukuru sumurikito weekly forenge chinkwa na baraya ubakwanete gati yabo umuske Paul Simbarati uyo mugavana gwe county ya Kisii. Neli tukulia gatatu asetaro y'umurai bwense ya Kenya imiyorongo rwagusi abo asiri tukulia rero aire taro yaje gochia achinsemo cy'ikibunge cyo machoga barabu bubasi nyari bari masaba amana nyari bari chache abo asacha kiretaro yaye imeyemo cy'umugonga asacha kibene obwaga kibwe kiro yakerero urenchere yemo yo kubasira abaone bali abakabake elinde na barabu benyorera sagia yo bakora uboncherera bwabo. Nimekuwa hapa tangu juzi na nimekuwa hapa tangu juzi kwa sababu nimeamua ya kwamba Kenya hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ubaguzi, hatutaki siasa ya ukabila. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya. Ni kwa sababu tumesema tunataka hata wewe mfanyabiashara ndogo ndogo usifanye biashara yako kwa mabanda ya miti kama hii. Tunataka kujengea soko mzuri, wewe biashara yako ikae na heshima kama biashara ya watu wengine. Asenkwana ya murai bwense ya Kenya Mr. William Samuel Ruto ni gatebabuna serikali yaye nirene gangenene yo kwenekia amagendero chisemo awa miyorongo rwagusi wasaba bali bako yameria serikali gotware agenda na maroro bagalyo gwesonania na siasa chokoramana. Hawa viongozi wenu nimekubaliana na Simba Arati tuunganishe uongozi wa county government na national government kwa manufaa ya wananchi wote wa Kisii na wananchi wa taifa letu la Kenya. Na wauliza ndugu zangu watu wa Kisii, mnakubali tufanye kazi pamoja? Mnasema niunganishe wabunge na gavana wetu na MCAs tufanye kazi pamoja? So mnajua kuna majamaa wengine huko wako na pepo chafu ya mambo ya ukabila, wanatuambia shares, wanatuambia upuzi ya ukabila na chuki na mambo ya ubaguzi. Mimi nataka niwaulize wale ambao tunashindana na wao, kuna kazi yoyote wamefanya hapa Mogonga? Kuna kazi yoyote wamefanya hapa Borabu? Mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Ati maono, ati agenda, ati mpango, ati sera. Si mtu ajenge barabara, ajenge soko, aunganishe stima, ajenge stadium, ajenge airport. Si hivyo ndivyo kiongozi anachaguliwa? Nere omugavana gwe county ya Kisii Mr. Paul Simbarati asenkwana yaye ni gatebuna ni gerebya asa serikali ya county gakore mirimo na serikali nene elinda magenderero akorekane abo ase amamoche mujumbe bumachoga barabu amonori bobasi asokota kore mirimo no murai bwense ya Kenya ikiana nake keireire kinsemechyo kaba magega ke magenderero kwamba hapa Bomachoge na Bobasi kuna accident mbaya imefanyika ya wajumbe hao wawili, mjumbe mmoja wa Bomachoge Borabu na mwingine wa pande hii. Hao wabunge wako mkuu leo Stingwana, Mheshimiwa Rais, ukienda Bomachoge Borabu wewe huwezi kuwa malaika. Ujue kwamba bridge ya kwenda Magenje imeanguka. Haya watu, bridge ya kwenda Yokindo hakuna. Lazima mbunge angekuja apembeleze kule Nairobi akwambie Mheshimiwa Rais hakuna. Barabara ambazo zilijengwa Mheshimiwa Rais, mpaka wewe mwenyewe tumekuambia ndio realize kwamba hatuna bridge. Motagete omurai bwense kake mwadewa kisimbo bero mukami mogane tinkame ng'ombe. Sasa tuko ndani tunasema wacha tukubalie ile maziwa ambayo tutapata kutoka kwako, tujengee watu wetu barabara, shule, maji, amna magani. Nonya nabo ni go bagendera go yakireko ko gochia asaba na inchi elinde bacheko bachora na kobaira ni abisi elinde bagenderere ne mirimo yabo yokorenta amagenderero gapi mbalenga bagoteba
Mkonga bale tamu ya kabiri mu mugabano kisi. Balenga baba William Ruto asabwe tamu ya kabiri agende. Singa mnachagua MCA, si mnachagua mbunge, si mnachagua senator, si mnachagua governor, hata rais nyingi mnachagua. Nione tutam. Wapi tutam ya Simbarati? Wapi tutam ya Simbarati? Wapi tutam ya William Ruto? Wapi tutam ya Zahir Chanda? Esabali yo murai wensi ya Kenya amona barai bande kurwa sensemo ya gusi nigo bagandira itara yabo gokia asensemo ya bungi yabo basi asakwanira abantu asegeti Kenya mache ogenda asomo cyo masimba wasaigole chiro ya kerero oika asomo cyo keumbu nyari bali chache asachakia oboro isebwe para kilomita 50 abaga ko bokeria bamenyi estima ime nyari bali chache gwetera asomo robilio o last mile connectivity ingolipotire Soko TV kurwa se county ya Kisii Retariane Wycliffe Orenge. Nabigo manjimuri ya setaro yomurai bense miogoro rwongo rwabusi nigo litkoligoro abete boigo kagutalire chiro ya masimba asate bete bunayiganga yae nokoro seria mama mboga ensemingi yabakolera obonchule bwabo igatia yabarai balenge no murai bense no muchumbe wibunge yo Dr. Daniel Manduku oyo mwirane tingambia asokwene kiabuna baminyi bechinsemecho mabwate chirengi yabaranyari bakolera obonchule bwabo manchito moliria Petwer Machine namangi. Asetaro yomraibense Dr. William Ruto richukulia gatoto nigo atara chichiro ao ochakaime ye chiro ya masimba na baigo ime yensemo ya kiumbu asayene kirimna abana nchini go barachuko chora barayabo bakorire mirimo na kuraga barayiba kwa mire serikali ya Ikiara. Mimi nawauliza, wakati mnachagua kiongozi kwa sababu ya kazi ama sura? Kwa sababu ya kazi ama fitina? Kazi ama matusi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake? Ama mnasemaje? Si kila mtu achaguliwe na kazi yake? Ndio mimi nimeambia hata wale wanajaribu kushindana na mimi, elezeni hawa wananchi mpango yenu ni gani? Mrebense ni gaigore chiro ya masimba asayene kirmanigo era chuko konya boni abakaba ke kwigendera suboncherwa abo bakerarituko. Nimefika Masimba ikiwa soko ya wafanyabiashara ya hapa Masimba iko tayari, ndio hii nimekuja ku handover. Masimba hoye! Sikizeni watu wa Masimba, ile soko tunajenga sio hii peke yake. Tunajenga soko 22 hapa Kisii kama hii na ingine kubwa kuliko hii. Nyinyi mnanielewa? Tumewapatia shilingi bilioni 2.5 ya kujenga masoko ili wafanyabiashara wale wadogo, wale walikuwa wanadharauliwa ati mama mboga, wale walikuwa wananyeshewa, wanapigwa na fumbi, wanapigwa na jua, sasa watafanya biashara yao mahali kuna heshima. Hii soko yenu hii iko na mahali ya kuuza mali yenu. Hii soko iko na storage. Hii soko iko na cold room. Hii soko iko na mahali restaurant ya nyinyi kwenda kutafuta chakula. Omochumbe bwebunge ya Nyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku nigo amwirani rimbuya samagendero ayanya ko bagawikirania sensemeyo. President William Ruto Masimba. Asante sana Mheshimiwa Rais na karibu hapa kwetu Masimba. Mimi nina furaha isiyo kipita kifani kwa sababu nilikuja kwa ofisi yako tukakubaliana tufanye kazi na wewe na ukaniuliza ningetaka nini kwa watu wa Nyaribari Masawa. Nikakueleza sisi Nyaribari ile kitu ambayo imetusumbua kwa muda mrefu ni barabara zetu. Na leo umekuja hapa umehakikisha ya kwamba ile barabara kubwa kutoka Keroka, Iwacho, Kiamu kama imekwisha. Asinseme ya magavana bwe county ya Kisii Musia Simbarati nigarire ira gucha kugendera gukoremera mone serikali nene ere wakonya wananchi. Nyinyi watu wa Kisii, mimi kama mfanyakazi wenu, yale mlioniambia ndio nayafanya. Na katiba inasema county government lazima ifanye kazi na national government, na hiyo ndio tunaendelea kufanya. Mimi kama deputy party leader wa chama cha OM, baba alipolala alituambia tubaki
na baba ambaye ni wa chama ya UDA. Nigo n'abarai abo bagikira siasa cyobogesa ko nakurira gucha gukora imirimo n'abarai bonsi eri gukonya abananchi. Yule mtu wa pepo chafu ya ukabila ako na haki ya kuambia ni nani mtamchagua. Akwende asikwende. Aende asiende. Ndio mimi nawaomba kwa heshima ndugu zangu watu wa Keumbu, mimi niwaeleze Kenya haiwezi kubadilishwa kwa mambo ya matusi, ukabila na chuki. Wale watu wanatuuzia ukabila hapa Kisii, sisi hatutaki. Jamii yetu inaishi Eldoret, jamii yetu inaishi Nakuru, jamii yetu inafanya biashara Kisumu. Hatutaki maisha na siasa ya ukabila. Siasa yetu ni maendeleo. Ukileta hii barabara tuko sawa, ukileta market tuko sawa, ukileta stima tuko sawa. Mimi nimesema nataka niungane na viongozi wote wa Kisii tufanye kazi ya wananchi. Nyinyi mnakubali tuungane jameni? Mimi nifanye kazi na Simba Arati, nifanye kazi na mbunge wenu, nifanye kazi na mama county, nifanye kazi na MCA wenu. Hebu nione wala anasema tufanye kazi pamoja, tufanye kazi pamoja. Kuripotiria Ensoko TV kurwa Keumbu ime yensema yobunge ya Nyaribari Chache County ya Kisii Chempethuel Machin. Makofi kwake tayari. Thank you. Oimpethuel Machin okutorokiri akiabarai kurwa sorgongo rwa Busia ubaringi no murai bwense bakwanteli tukuri igoro oni gwete bagateba ngomugusi na bwata identity ya yoko bakerase na ekintu bagoteba nkiringa mbago so asesi aseli yokuburukanyo morembe Diana arai bagoteba siasa na ndi bagoteba nga odio gwate tobate onero bugesako abarokiwa kurwase county ya Nyamira bali bagosomia ebirasi biri bikorukunga byabana bago chake skuru inse kyombe kyabwe kurunga Kenya Union of Primary Education Teachers niko bono bagosererie county ya Nyamira mwanchumurigiri ngamba chikoba bako gwenda asumugiro baka chibese cyabo chenyare ko bachigwa kanu mwanchumurigiri niko bagoteba nganige county ya Nyamira tarabaka na chibese cyabo wikira bono igo mwanchumurigiri tonyororo boti rukurwa asumurikito Steven Nyarike Mbunde asagukwanera oroboti rwaboroki wabweterese kyombe kyabo. Solidarity! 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 Nigo abarimu ba ECD ase county ya Nyamira enseri aburi ya Kenya Union of Primary Education Teachers kuno bet arariringa mbago chakwirane klasi ime nyore county ya Nyamira ense yo mugavano Nyamira Amos Nyaribo tigo chakobakana korengana neke wango kebekire na SRC. Solidarity forever, for the union makes us strong. Abarimu ekerenga gitu tutagete otomento mashahara ito otwakane according na salaries and remuneration bunegoteba nsengencho ya imeshahara ya abarimu ba Nyamira. We all understand abantu bagudetermine imeshahara y'abantu bonsi PBS ya Kenya n'abantu bakuruga SRC, Salaries and Remuneration Commission of Kenya. Ere gudesaidie imeshahara y'abantu bonsi. Nyamira County Government abantu bonsi bibarigire serikali bagwako according to SRC Commissioner guidelines, except abantu bakuruga early childhood education teachers. We are wondering ingi kwa governor na serikali yetu ya Nyamira eko neglect ya barimu era yababagwa yabakana buna bakorenge omugabana ire libaga lya bwango anyare koiranĩria amairanĩria amabũri atwabũririe abarimu bakanuna korangana na SRC na abarimu barikwe erinde gasi agendero nyita gokorabo esukuru geko igoru ndo chenga abarimu osabona ngakimwara goteba abarimu batebire ngambali kogenda sukuru batebire nga SRC onyete iyo gasi teyo bagukwana rero ime yomochuke birigo bare no borobo nene nigo bareire ugwakano kwengeria nke gento kyagerere obogima bwabo gokonga kigima kere umwarimu diploma wasomia secretary ya ECD hawakanwa 12,000 ekere audio certificate hawakanwa 8,000 Chwes chito eto wakana special salary ere 12,000 EU diploma na certificate 80,000 Bono go comment allowances inke na kende diploma ya 20,000 a flat rate.
20,000 ki rate binere ya Kenya obogima bwabeire obokongo kwandole loan bengi watakogosabe loan wakani unga bono igato gwetaniga usena boraga ni kwende top up wanyora ebairi babegete tuikonyara konyora top up na bekonyareka abana baseri wasinyunga yoko genda nonya ni emergency yoka turi kunyara gusaba asa bari mu bari ba ECD barigetwe inse y'entunda ya gatatu aso mwaka 2018 nigo korengana barabu ikira bona iga batarabekwa asenjera ya permanent and pensionable ento baborie county ya Nyamira henyare ko bage korigereria bo ikiranu bari mu ba phase 3 ibo barigetwe omwaka 2018 bakaba mbaka mutienyuki anda bataye kuchibese chiabo bakaewa lakini mbaya wa the arrears nigo baborie county ya Nyamira hinyare gotegerekero ky'umwarimu OECD aseba rero ngegati y'abarimu nigo bayitire ase ogotwara stress bangonye ndiko kwa statistics ndonga sumaka bwe kwa rero twasirire abarimu ekingagerete buna stress taringa gusina marwige batari kunyara kumanage ndibona togoja twachira so bwororo ntwatsigende onsinaye lakini totakite buna kerike bwenete gokoreka nasinga kichiro Nerebiya bari mu bayisidi barigereria barayi bari bakobeka abari mu mutwe meeting yeto njabwa to butantanu bonge sana lakini ndakitengira neri bari ndabaroke n'abakubwa baito mbiyamono asokonyara ko to enebo nakiri banyari to enebo egere twanyora komerana n'abari oyo minto James Kimoni oyo aspiring governor twawakire mbiyamono singenje kero twatanda ine tutamaite nekitobo kirasinga kechi ngwasati support yao. We shall never be divided. Steven Nyarike Monde Ensoko TV Kebirigo county ya Nyamira. For the union makes us strong. Manjito Morgeria togosuka mutwe nigo musubati mutangani bwensi ya Kenya Rachel Ruto Litko ligoro anyebete kakoganirio bunyamasyo bonene kuigekwa asense mu itsemi burenchira yemo yo gutingia maroro yense yamatuka mutwe okwana kurase nyumba yo burayi Litko ligoro kerabete kakumerana n'abali mu busaboro kya emerongo kyanda na batano nigatebete buna kisemi na kira kigosike ya Kenya mutwe nabo igonchiganirie chigekwe Manjito Morgeria turanyore nkwana yayi. Let me express my deepest appreciation to the Mark Foundation, Dr. Frank Sternberg, the chairman, and Dr. Rasha Khalid, the CEO. Your commitment is not simply support, it is a vision. You have chosen to invest where it matters most, in the mind of a girl and in the future of a nation through your program, Educating Linda. When you educate a girl, you do not simply teach her. You awaken a force that can transform families, communities, and generations. Today, 47 girls, one from each county across Kenya, carry that promise. And to you, our girls, you are not just recipients of support, you are the seeds of change. This program is not just covering fees, it is clearing the path before you and declaring that your future is greater than your present. To the students, as a former teacher, I know the power of the classroom to shape destinies. Walk in with confidence, study with discipline, and dream without limitation. To the parents and guardians, today belongs to you as much as it belongs to your children. You have endured sacrifice, held on in moments of doubt, and believed in them when circumstances made it difficult to see the light ahead. And today, that faith is being rewarded. Your belief has met opportunity, and it now stands before you as a future full of promise. As the Minister for Gender, Culture and Children's Services, I must tell you that I serve in one of the best ministries. The ministry, we call it the Ministry of Software, where we deal, thank you,
where every day we are dealing with gender. Gender is men and women in a culture where they bring up their children in the way that they should be. We read, I remember when I took an oath, I was given the Constitution of the Republic of Kenya on one hand, and I was given the Bible. And it has made sense to me that every day I have to read that Constitution and I have to hold the Bible to pray for the children of Kenya. And I want to thank you, our partners, for coming to support the work that Mama Mchumuli togotigana noroboti uruo rogo kwana wasrobote nkwana ya Madam Rachel Ruto yoro murugibu muraibwense nigo tokogenda gwikase county ya Mombasa asoyote netaba waziri Musalia Mudavadi bono atebiri abarai akobeka chisegi cyabo cyamangana asense mobosi obochori bu mwaka w'ikiri bubere 2025 na ibere Musalia nigakwaneta sebikaro byogo chakya bikorukunga legislative summit imeye county ya Mombasa. We do not encourage violence as we head to elections. We should not be underwriters of violence. We want a democratic nation, a democratic process. That is where we shall build our nation. And that is why I'm asking you this fundamental question. What is the economic value of peace and security? Government legislative agenda, in this case, refers to the policies, refers to the bills, and refers to the statutory instruments that we develop across the executive for transmission to Parliament for approval. And Your Excellency, I think going forward, because this has really worked to iron out the overlaps that were there before and ensure that there is seamless engagement between executive and Parliament, I believe going forward, county governments will also have to borrow this so that we ensure that there is seamless engagement between the county executive and county assemblies, because we need to work together to ensure the objects of devolution are delivered. Honorable Prime Cabinet Secretary, the hot potato at the Senate is accountability. For whom much is given, much is expected. We will not blink, we will not see dead ground. You must account for every shilling that the toiling and moiling Kenyans give for devolution. So Kenyans, be prepared. We shall hold them to account whichever way they want to go. I'm honored to address you at the 6th Legislative Summit. The coming together of members from all 47 counties for this summit is more than symbolic. It reflects a shared understanding that the everyday realities of Kenyans, whether in Tana River, Kakamega, Kilifi or elsewhere, are shaped directly by the decisions you make within your assemblies. At the heart of devolutions lies a promise that governance will be closer, more responsive and more accountable to the people. Whether that promise is fulfilled depends to a large extent on how effective you exercise one critical function: oversight. Nabaigo ikiombe gya ethics and anti-corruption EACC bono nigo kiaru kubolia gucha sabarali kubwatia chiroboti ikomoerio hanene chiroboti yechiwate obukurumi nakorengani kiombe kyo nigo kiaru gukurira gucha sabara ikwene kyabona nkomorekera barekero montabiriga kubikwa byara nabaigo ekerekina kigendete kwene kyabona komanya bale ninki keirere toko bwatu kwaye gusinikirete obukurumi oli banyara bakore ntoroboti rwansyo manchito mulgiria nigo baya kwaneta iga asomo cho Nairobi tukanyara tugusanga no musaki Victoria neti nyambane turanyora soboikirano. Secondly, we have the question of ownership structures. Ownership structures in Kenya's media landscape play a significant role in shaping the content, tone, and priorities of news reports. The concentration of media ownership in the hands of politically affiliated individuals or groups often creates biases that influence how stories are covered, particularly those involving corruption or government accountability. This alignment compromises journalistic objectivity and reduces media credibility as a neutral watchdog, because owners
pay the piper, thereby calling the tune and the tone. So you must be aware of that. Thirdly, there is editorial independence. The ability of journalists and media institutions to operate freely from external pressures is the cornerstone of ethical journalism. Kenya is often hailed as a beacon of press freedom in Africa, supported by a constitutional framework that guarantees freedom of expression and the press. I think that all lovers of freedom, all lovers of democracy must truly celebrate and must fight for freedom of the press. Let me address the imperative of professionalism. Looking at the media through these dimensions, it may at times appear and indeed feel like it is all gloom, leading to despair. Permit me, therefore, to suggest a few guiding principles, modest in expression, yet profound in consequence. First, anchor your reporting on evidence. Remember, I talked about where is the defense of truth and justification. If you have the evidence of that which you've reported, you can say what I said is truth and what I said is justified. So anchor your evidence, your reporting on evidence. Wanchumbuligiri Robert Urwa etirino rugo kwanera abaliki onolende twatebi gubiri tugwenete kubwatige kogera batega kirenga kidayana kirase abantu bakabakwanerwa tebwa kibakora emirimo yabo ateba kero kora Robert Urwago tokenga nobwate evidence tubasakoro bekembeo rotabwate evidence tokogenda busyo mwanchumbuligiri ni gotogosose county ya Kirinyaga sabalemi bakurwa chinsemo cyamwe litukoligoro barorekanete kurwa egento kurukunye notice yo chikorobekana onye serikali tirichikuba ke gotiga goso yo mochero yo kurwa chinse chisco oyibagote bogendete kogoserelia oboni naboigo mwanchumbuligiri obolimi bwo mochere imeyense ya Kenya. Abalemi bo mochere nsemo ya Mwea county ya Kirinyaga nigo bagoserere gocha korobekana na gosieka chipara chinene onye serikali tegocha gotenenia ogosoigwa kwa mochere kurwa chinse chisco oyo korengana nabo osalirie chiro yo mochere obo bakurawa na Pius Njogu abalemi abo kurwa chinsemo ao che county ya Kirinyaga asobwamo nigo batebire buna omochere kurwa isiko yense nigo itire chiro yo mochere bagosimeka ane olio obishol ale nayo nigo boigo bamochiria barayi kurwa se county yo asokombyo obolemi bwo mochere na komorekera obwo bwechae ne kawa kurwa semese yeto yo bwonchorera bwegeta seni yensoko erietariane Linet Kemuntu Wanchumuligiri hwekirabu twikiro mwali bwa mayedayana ndoche chiaminyo kire twasoirense ya monite kaibere asema mbia bono gati ali twakwaneire de taro yo muraibwense chinsemo chiagusi muraibwense kerachete gusi bateba kibeti kialenge korolekana kialenge open china igwete chi promises sana niteni go challenge more than 97 na chonsi chiwikirana watebire chialenge gwetania kerengo merango kianda na isana na ibira semia na chonsi nchichigwikirana tindi gukwana kendo mwanchumuligere na Soko TV jengoro ku Innocent Onyango nancho manchito bari yakoro kwa Diana Ndemo to kwariganire tina indi asense mu ichigaseti. Eye ni Soko TV, uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities
and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tukupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Wala watu hujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka godifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi Kurumucho Mwanu Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatira Nsoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Wanchumuligili nande tuirani Diana. Toso asense moye chigazeti.
sebambia bono amangaro ronindo charo na mafutakara ese gazeti na ndebo ige gazeti ya The Standard ngokwanerera igoro ya makabesa yense ya Kenya wikira bono iga Diana yali gotoka no bwate egento igoro ku audit report yo kurigereria abantu bali bwate chibesa chia bombale ngabale koba ndaiti gukwana wikira obe kia omugaka okongo wokogoro tato mwabo kongo ora tabirigereria liase inyasi kireke bao nigo gekoro kia lim deni rio bonto seli kabesa ombugate bali oroche ke bao kireke nene bali gombugate linene nande mbarasa ayo bugata kabaga sinini nande gwachakire gonchanda udobo ene no banene sana sema mbia bano mwancho muligeli nigo tokoso sense mweji gazeti sokoboko kwa nego mbwate gazeti ya The Standard na rongo chikoba gogo somera sema mbia bono Diana na bwate gazeti ya The Daily Nation noro chega iga se obosio mwancho muligeli na maiga aiga se chigosoli kokwa na bale igoro yabasubati bakuru ngarambe Starlets enchira bagosoleti nande ngakibayo chikoba bakogenda busina mange alese chigazeti yasema mbia bono abego manjito murire asoko kwa ne gazeti mbate kurwa na The Daily Nation yento bagokwanire kenege gandoche nabokora bagendete kwene kiwa sensemo ya mabutani chote ya mange nabego ntuchusanga gati yali alase gazeti ya The Daily Nation aya dayano chakiro tebire ngabakuburuka obolimo abataba fuel lies obolimo bwa amafuta borobyobo asebicha nindo chega iga oyoro mu waziri ase wizara ya okoligerelia sekta yechinguru chomulero budaboiga amafuta omweshimiwa Opiyo Wandayi mwancho muligereli ase gazeti ya The Standard nerote chetiale yego kwaneranga amabuta amagoli ya mafuta nigaletiro moichano mwancho muligereli gabwigento kebekiro rone pump ya mafuta aya tochega igase gazeti ya Taifa Leo bagoteba mutu asiguze ndoa yetu Ruto mwancho muligereli iga mwangiri obuyubekire bicha nomuraibwense omoske William Ruto naboigo omoske Oburu Odinga asibaka bagokwanera amangana ya mafuto mwancho muligereli bagokwanera igoro yobwa matebwe kyama kya ODM naboigo obwa matebwe serikali esekia makeliki ya UDA wateba ngasama tukabwa ngo ODM na UDA kwamba korolekana korubakora a series of meetings batebe mechando neroro intogerege korolekana roiga no bakwana batanga mutu asiguse ndoa yetu Ruto asema aya tokogendese gazeti ya The Citizen yeye kurwa sense omwancho muligeli ya Tanzania bagoteba sectors that lead in investment inflows aiga mwancho mulingo kwana balenga chi sector chiri chiko nyara kabachiko kolibya ase okonyora enengo yabo gaiga nabo wesomera na koranga ningi kelikeroro na namono orolenga ninki umurubeliole sense yo ya Tanzania tokogenda se gazeti ya Business Daily ngo kwana bale Odinga's transfer B energy stake offshore company bagotebe company yukubwatani gwane ya Mateo Odinga nigobona ya nyare koba koira egento gekuru kwensemo yabo ya ebichi investment cyabo koika se chinse chirichinde segose ese company ya kurwa chinse chinde aiga se gazeti ya People Daily ngo kwana bale igoro yo mo DPP about our weak link in fight against crime and graft ya igango kwa nabale ngakio bisi iyo mo director of public prosecution ekale kwamba korolekana koba endegeu asokurwania ebikorwa byobosalia naboigo kurwania obukurumi bwesomere egazeti ya The People Daily eliombanyanga ningi keroro togochaka kurwa ase gazeti ya The Standard yesema mbia bono mwancho mulili nagotebi bagokwanera igoro yo moichano bwa magoli ya mafuta bagokwanera igoro yekiombe kya IPRA maiga yo kurwa ligoli ya mafuta litukolie igoro ni gobono aseli tangani kegimo mwancho mulili yense ya Kenya yanyalti ko bagekobeke record ya magoli ko baigoro asebono ligoli ya diesel yakinetego tani chishiringi merongene nabo igoli goliria petrol gakina goika chishiringi merongebe na isano isato enuguta isano nemo kianda bateba 28.69 yo nechibest yanyalti ko bachigo kina aselite yemo na nigo bagateba nigo bona magoli aya aho chikobaka kubangusa
na kubasuguma mono abakenya bange asense meli yabas bamenyete asobonchoreria nabo igegentukiri chikoba gekoirera bagotebanga fair gose chibesi wakanwa aso mantekera bagoso ase chigali chinyare ko bachigukina nabo igo monchumuri batebanga nigo chichikoba chikoiro butaka kogenda iguru mugano yo nigo gukwanerwa ase page ya kiandase ngo yobwatia sobwango ilitonyara ko batoko yoligereria na namono batebanga nigo monchumuri yabeto mu ichano litukuri igoro maiga yekyombekia ipra kurwa amagoli ya mafuta buna agochikobaga konigwa asumutie nyoyo asebono igabago teba mafuta ye diesel nigakinite goikachishiringe 40 ase lita na asemambia bono ayonsi naro abagendia onde bwensi gotumeka amafuta ye diesel ya mera na barabuna bali bagotumeke petrol nigo bamera nechishiringe 25 isatendu guta isano ne mokyanda na aseboigo mwanchu muri kyonsi ipi ekera bikoligerero bikobekwa asese geli agendete gatiense ya US na boigo nense Iran esbagoteba nigo bono yanyare ko bagekoleto koboko kwayo konene sense ya Kenya nigo mwanchu muri libono bagoteba elite yemo ye diesel ye chiko bagekoni uchishiringi chimibere na isano nemo na boigo se petrol ye chiko bagegukino mwanchu muri nero goika chishiringi chimibere na isano nemo asomucho yo Nairobi chinsemo au mwanchu muri nchibege tenga kicho chiko bachikoni amaftabo na anamonas bagoteba ekena kigetambo kiregetanga ni kyarolekanire ase amagoli gukina goikasengere gwigoro nigo bono umwaka bw'ikirubere na 10 ekyombekia iprakonye kyabekire asikira nyale ko bage gusuguma amagoli na goika nabone iganigo yanyare ko bage korolekana nigo bachire mamincha nabo igo kokini amagoli ayo asibagale goteba ngesegieli yense ya USA nabo igo ense Iran na Israel yaletre muchando yo oireire amafuta yugo nyara ko bagakoleto muchando nonya nabo mwancho muligereri oyo bekire se bicaga igano mu waziri okurukungu Pio Wandai asenera go bagago kwanerwa asane mono bagatebanga nonya nabo yakira maguli yago kina nigo ekwamba korolekana nga ense ya Kenya nebwategende gurukungu bututuka no nyara ko ba okoligererio mugano yo nataka kogenda asense me gazeti ya The Standard imbabwa tes babegete chirete ndigerelinga chinsemo chiagusi asemambi yabone kero kogenda ase pam ngigelio komerana gose igoli kyo chikobago gwakana asa mafta ekore kyombekia iprank yarweto koraliga iga tagete koligere lindole asense meli ya Kisi naboigo ndoche nsemo yetage se mambi yabono nigo bagatebanga niga mafuta yo arachikobaga koni gucishiringa chimibere na isano isatu ine super petrol sibagateba boigo abwesese meyetago barachikoba koni ya diesel wekera chishiringi chimibere na kianda siboniga bagateba ukuno gukina kule kwekerengo kigoro mafuta etaya niga chikobaga koni go chiringi 150 na isano taite kuligero lindoro mu Kisi ngaki ogo chikobaga koni mafuta ya Kisi niyo chikobaga koni petrol ase chishiringi chimibere na isano isato naboigo ase mwancho muligeli diesel yechikobaga koni guchishiringi chimi ibere na isano isato enuguta ibere igo tonyara ko batukuligeli keroka nigere chishiringi chimi ibere ne chimi ibere na isano isato oika ase diesel dere chikobaga koni guchishiringi chimi ibere na isano isato oligeli mechi neregabu obego koranga ngakie kyombekia ipra ekigetenete na kuligelia magoli yokoni amafutanga kyachikoba elio nyara ko bagwe somero mugano le page ya 5 nabwo gobuna nagotebia page ya kianda Diana nabwo atomugano inerete gatotebi manjito mulgeria mugano yon gorasi page ya Today Nation na otebingano mugono monene orasi gazeti bagukwanira igoro yobo kora bogendete kwenekiwa asensemo ya mabuta asabona bagotebanga mabuta na rabetka goso imensi ya Kenya sikazeti ya Today Nation page ya 4 bagotebanga mabuta na raikirante imensi ya Kenya taikiraneti na mabuta yo nigabetka goso imensi ya Kenya mutinyo gatatu chitariki 2027 yo manchito mulgire kera mabuta anyatika goswa imensi ya Kenya bagoteba mabuta yo nigale chirita chimilioni isano lemo kira bagoteba 60 tons ba manchito mulgire nanyoranga nige gukwanire igoro ye chilita chimilioni 50 nomo ichanyati goswa imensi ya Kenya naiga nigondoche omo senator we county ya Naroko ole senator le damo le kina ekero babwate egeikaro ase senate bagukwanira igoro ya mabuta yo anyatika goso imensi ya Kenya buna tokomanywa amabuta yo nigarama be go chias chigari chipigipigi boigo nigo bagoteba nigagusari chi engine omanchito moyeria ase chinsemo chiri anyareka gutumika kolende nigo bakomo chumo waziri
Wandai asibagote banera bwanchita mabutayo akanya kagaso imiense ya Kenya nabega barai bali banyati bagwanchira mabutayo agaso imiense ya Kenya bagote bataliri tangani kolendo mwaka 2019 nabego omwaka 2023 omwanchito molgeria tokomanyigwanga mabutayo nande nabetika agaso imiense ya Kenya nande nigakoba gakobwatokwa gochia ase ebituo biri bikoni amabutayo togote igwanga ekaroringo Manjito molia tukumanyigwanga mabutayo keraso itimensi ya Kenya na koretu obunengi kolende nigabwate egento tokorokanga salfa igongana mabutata kiraniti kolenda so irime yense ya Kenya Innocent timaitinga ekeraso ete na indingo tuganiri komochi ekerabwato gitu agaso bwatu kuchase bituo igento tamaitinga ne bitue bya mabutaya kubwato kwa bibwate biro binjira bikonyara bigo pima bimanyanga mabutaya na mayari pime Kenya Bureau of Standards nerabone bekira maiso kuriringa mafutaye na soete asense ya Kenya gikiri bakorire kurinde ntagite toigwe nkwana yo omobunge gwensemo ya Kiharu Ndindi Nyoro litukurigoro nigakwanirete igoro yo ogukina kwa magoria yo asale gotebya serikali baira nie bangonse elevie chense eliaba Kenya banyara kwa bakonyolindo igurukunga a cushion tego toigwe nkwana yo mwanchumuliro. The government has said all the time since 14th of last month. But now they are helter-skelter in the last day. They are still consulting up to the last day about how to set fuel prices in Kenya. That the people in government have all the time to be on top of vehicles campaigning when other governments and other countries are being prudent enough to address the issue of fuel prices in a manner that is humane. Our government has not found any urgency, and today being the last day, they are still consulting. That is truly disappointing, and it is very insensitive that up to the 14th, they are waiting for stations waanze kusoma taarifa leo ya saa moja. A few minutes before that time ndio watume ujumbe. Hii si mambo ya kutuma ujumbe na karatasi. This is a matter that befitted the entire government to talk to Kenyans about what is happening. Na kabla waambia wa Kenya maneno yoyote kuhusu mambo ya Iran, the government must also take responsibility that they have a 50% chance on influencing fuel prices in the pump. Because the pump prices that Kenyans pay, 50% are made up of taxes and levies. And therefore, Kenyans will not accept, and let me underline here, and let me start by saying this, the stability of Kenya from today is in the heart of the decision that the government is currently consulting to communicating to Kenyans. And Kenyans will not accept anything, any sentence with the name Iran inside there as a scapegoat. Before the government communicates how much subsidy have they provided to the Kenyan people, secondly, they must reduce VAT on fuel products. And number three, the minister in charge of transport must give a gazette notice immediately on lowering and reducing the fuel levy. Kwa hivyo nyinyi watu ambao mko serikali, sisi tunawapea mawaidha free. Mchukue, msipochukua, hata msipochukua leo, wiki haitaisha kama hamujafanya kile Wakenya wanasema. Ya kwamba msiambie Wakenya tu story ya Iran kabla hamujapeana subsidy, kabla kodi ya VAT ya mafuta haijapelekwa chini ama kuondolewa kabisa, na kabla waziri wa transport haja reduce fuel levy. Tafadhali mchukue ujumbe haraka haraka, na kwa sababu muna consult, ni vizuri mjue Wakenya wamesema hivyo. Mkiconsult nyinyi watu wa serikali mkiwa na suti kwa maofisi,
mjue consultation ya Wakenya inaendelea. Na consultation ya Wakenya ni kwamba msituambie mambo ya kuongeza mafuta bei kabla hamujaweka subsidy, na kama hamujaondoa kodi ya mafuta ya VAT, na kama hamujateremsha fuel levy. Mwacho muligereri kabuna kwegule sema mbia bono uino mubunge bwensemo ya Kiharu Ndindi Nyoro okwanire ng'amo basagototebia amafuta yago mwamentira asenyencho yesegi yense ya Iran nabo igose kuligereri Diana explanation yerura anere yo asagoteba nga amafuta asense ya Kenya gabwate gintu gikuru kwebangire sekerengo kiguru na namono ekireke bago kwanero mwancho muligereri omugano bwa amafuta no role gazeti ya Daily Nation ne gazeti ya The Standard yesema mbia bono ili onyarkaba ko wesomera na koranga ningi keli keroro asema mbia bono ili mwancho muligereri tonyarkaba to koranga ningi keli keroro asema mbia tagete togende tuligererie ase gazeti ya The Standard page ya kanengo kwana bale igoro yekiombe kia IMF munabono kia rule gento gikuru kwa materie tandete cha twa contemplate Diana togotebe koko abande bateba ne campaign abande bateba no ko won bono ense ya Kenya nigebekire asamaiso ne kiombe kia IMF itaro yomurai bwense keroro chegendete chinsemo nigetagete chibesa nabo igose kuligereria se gazeti ya The Standard page ya kanengo kwa nabale igoro ya ekiombe goserombe ya umwaziri John Mbadi nabo igo olio le omo likyo monene ase wizara ya ekiombe keligose wizara yaye okurunga Chris Kipto nabo igo omo tenelibwe ebengenene yense ya Kenya kama uthuge baigete asomo chibwa America essence ya America na namono mwancho muligereria bagachikoba bakoranga mbachikoba bakorense ya Kenya ya nyarko bage konyora amakabesa maya kolende kelibaumiranite na kerokyo kilibagotebigunga ense ya Kenya nige kurwa chisabu chikoro kianga makabeso igo akororekana kuburugwa ilio tanyara kwa gakorokia oboene ngikeli Kenya ebwato muchandoye aselitanga nibako mochigwanga mbali kurwe gento igurunga true liabilities ngogendo lego kabesa kwa bekente igurwe collateral bintu biribira bebigo bantenenera aswagotebanga nigo bono iga ense ya Kenya ekale kwamba kwa gekororekana telikurwa oboene bwebintu biribwate naboigo asoroboti urubagoteba rukoba rukoligererwa ruwo mutinyo kana umwaka bw'ikirubere 2025 mu mwaka uyu mwancho muri nigo bono rokaliko barokoro kense ya Kenya ngaki ekaliko bagikurwa roboti rwaye urubagoteba kubwatekana n'ekiombe kia IMF nigo rokorekana rubwato bututukano aigango kwa nabale igoro yoko chikawe katiba yense ya Kenya ase koganinga awegentu gekuru kwa public debt embe komba korekana teba sakoba ke korekana kobekerenge kerike igoro bagoteba ense ya Kenya nige kogenda yarwa oroboti rokoro kinga nigo baikira nitekyo kurende asebone iga omuchando monene ororekanire no yogotakana bali bakuru kwa banyakonda batarakana chibese chiabo tubwate pending bills chire sense ya Kenya nabo igo segoteba chibese chichonsi pekere chikoba chikubwatanigwa nigo chikwamba kororekananga ni chinyinge sekerengo kiguru kurende serikali ya nyarakabaga batebanga nigegendete gupunguza amakabesa ye mwancho muligereri nigo faigeta sense meyu na kubaba gukwana na koranga kibako nyarakababa gokoranga kibako nyora chibese na nigo bono igebinte bingi bikwanire gati yabo noko bunigente ikuru kwa machikali yabekire ya international standards makabesa ya mwancho muligereri niga kwamba kororekana kuligereri mpaka enchira yense ya Kenya ego kolia ase uchumi ya yegentu bagurunga GDP bwesomere page ya kane ororenga ki omuwaziri John Mbadi nabo igo omo teneli bwebengianene kama uthuge baumiranite ni chinga kichingongu kerabale sense ya America bakumirana no roboti rokorokia igentu nga ense ya Kenya nige kwamba kororekana nga terarwa oroboti rwaye bwikiranu rwa makabeso batebanga nebwate amakabeso yebisete. Where does this live in Kenya? Kirasi. Tiga kweli bagarayo saura kwa yaroro. Wanjito muligeria togo cha gazeti ya The Daily Nation page aiga page ya gatano nemo page 6 niyo kwanere igoro yo muraibense ya Kenya yetsegenderete netaro yaye asoro ngoro agusiri kuri igoro wetera senkwana ya simbarati nigatebeti muraibense inga argichinchira aguchikonyaraga kubikomorembe asoko bwaterana wikiama kia UDN kiama kia ODM itokorokanga broad based government nigatebete boigo muraibense manchito muligere wetera chinkwana chiae nigatebete kenenkeyo osemora itayo gochigo swanana enyangi yabo banyarite bakobeka no kubwaterana nekiamekia
ODM hasatebete buno murai nyagusera la molodinga nigatebetie okubwatira nokwo no kuranya riko gusikense ya Kenya mutuma nchito muligira wetera sinkwana cyo murai wense nigatebire bunar bali bakomo bakolenta omuchando gusuba guturubania omulembe guse okubwaterana kwabo nekiama kirikia ODM nigo barachikorora nigo barachikonyara makongi kiara nigo barachikonyora bakurusiwa asatebete boigo mwanchito muligeria asiguiri tukuri igoro mbaga ni rigotwara egikaro kolene tibanyara gutwara egikarikyo tokomanyigwanga egento kyagerete egikariki gekabake goskiwa actually nigo kyaganiriko barero innocent ritukuri igoro libanyati bakurusio roboti bona kumera no kutikoyo kendo kyagerete nigo tukomanyigwanga barayi nigo barabake abange nigo bari asero ngorwa gusi asibagendete netaro yo murai wense mwanchito muligeria wetera sinkwana cyabari kurasi kyama kya ODM nigo bagotebanga abarayikuru asekiama kya UDM bono nigo bachakiri kugora ababunge buchia asekiama kyo astokomanyigwanga wetira asokuigwana babwate igoro ya zoning nigo bono Junet Mohamed yabetiga kubwata koroboti kagotebanga tibarochi bagosemba chikunyara bakubwatira na kiagara agenda banyarte bakobeka tiranyara geko igwe tiranyara gekubwatiwa haigabo nindo chomo gavana wi county ya Homa Bay Gladys Wanga nabayigo omoraibwe kyamekyo oburo dinga nigo bali gatia bali bagotebanga interest chekiama kya ODM wekachinyale chikolendwa mwanchito muligeria na robot twabere tugukwanira kurwali tukolie tichirimo tugukwanira igoro yokubagikana go chikoro gendere tekorokana sikiame kya ODM nabigo kubwaterana nekiama kiri kya UDA kolene tunyate okumanyia amange kerbara chikonyara bagutwali gikarikyo no muraibe sotebiri nachikulia chinchira chyokwene kyabuna nachikubeka omulembe aigabo igongokora na bare igoro yamagendero mwanchyo muligeria muraibwe nsagendete kwenekia ase orugongo rwagusi chera kiriya rure cyamagendero bitukuri igoro nabigo lituko ya Jumatatu kiraringa se chinsemo cyanyamira nabakunyara kuwesomera asobwagare olene ntaitena ndekwirane ase gazeti yepe otara rudayana kurwa se chire cyo murabiwense umunyakonda se moya nyari bali chache ige nyore tasako nguri tukuri goro kekera atogete tarakore paru murabiwense achage to mwaka w'ikibire kiribubire na 15 na anamono murabiwense agamutebinga bono muntu yoru se para yane tagete tuigwe enkwana yo murabiwense igoro yo munyakondo itomanya ko batoko genda busuma chubuli nukumechumuligeli tigango tora roranga ninki niwe tomu director nago ntebinga kuna ende tokoyebwate nakoranga ninki keliarabe kako kwanira igoro ya oroboti uruo mwanchumuligeli elioto nyarako batoko genda busio lindate toligerelia maiga yogosira kwa Raila Amolo Odinga mwanchumuligeli boniga bateba emitinyali nemitienyi 19 wekira bono igo mwanchumuligeli elitonyara kwa batoko ranga ninki kelitoko batoko kwanira semambi ya bono bateba koru Raila Amolo Odinga asira metienyi yalire nigere 5 nomo na nomono nigo bagoteba mwanchumuligeli kiama kya ODM nigo kegendete ko bakigwatekana bono na nomono nigo bagoteba umuraibwense nigagendete gusuguma asekeli ko bwatekana baro bagoteba magania ya bene elikorange kiame kyonge likonyara kabage ko genda busio nabo igo mwanchumuligeli kilibago kwanira se gazeti ye page ya 5 limo nigo bagoteba nigo ekororekana legacy y'umuskera ila Amolo Odinga yanyare ko bagikumurirwa mache bagoteba nigarwanete chinga kichinyinga so guitera manyinga gaitere bigeli biyaye nabo igokorora chitiaga chigo sialirgo chiasare na mwancho muligereli gento bagoteba goikira boniga kurwasira mitinyine 5 no moyalire ekiama kya ODM nigo kegendete kwaruruka asekerengo kirikegoro nabo nigo ise kuligereli mwancho muligereli segatibya mabiri bya bwatoburusobya nigo bagoteba kiamekyo nigo kiligeretie sabali bwekani gune byama bya ANC ebibya betereli gogosieka ebyama byabo nabo igekyama gya pa igebwatanirwa no mubunge amini no monogeli bwe bunge ye Senate Amazon Jeva King igaiga mwancho muligeli nigo bagokwanira mange ali atungete kyama kya ODM kwata bale Raila Odinga ekerarenge moyo nigabete Betroid ekerasirite amatanga ekerare gokorekana nigarenge Betroid nabo niga ekeraraire asobo inabwayo mwancho muligeli ekyama kyaye nigo kegende
kigendete komo Betroi bwesomere orore mitienye tano nomo ye kiamekio kia ODM ngakiagendete koba litatu lirinene kulinde orobotindo litware gukwanira igoro yoko butuko munyakonda kurwa ase county ya Kisii mwancho muligereri tigango turaigwa igoro yo nabututwe muraibwensekera kwaneta sensemeyo. Nielewa pia hii barabara kutoka hapa Keumbu, si namna hiyo? Pia ya kwenda hapa Nyamira, ya kwenda Kiendege pale. Pia nimesema hii barabara itengenezwe iende ifike pale Kiendege. Na Director General wetu wa mambo ya barabara, yule contractor sijui anaitwa Hana Amana, sijui anaitwa nani. Huyo Hananu huyo contractor atoke kwa barabara. Huyo contractor ameshindwa, si ndio? Huyo contractor amehangaika hapa tangu 2018. Huyo ni mtu ya kujenga barabara ama amekuja hapo urembo? Na ametusumbua tena barabara ingine ya Sosera huko. Sasa wewe mtu ya Director General ya Kera, wewe bwana simama hapo, wewe bwana Magondu. Huyo contractor sijui anaitwa nani? Mahan. Sijui Mahan. Huyo contractor mwambie atoke kwa barabara yangu aende achome makaa. Si namna hiyo? Atoke kwa hiyo barabara na atoke kwa barabara ya Sosera. Tafuta contractor mwingine ambaye atakuja kujenga hiyo barabara, kwa sababu tuko na pesa ya kujenga hiyo barabara. Huyo contractor aende afanye siasa. Ama namna gani? Kama mtu ameshindwa na barabara si atoke? Ama mnasemaje watu wa Keumbu? Keumbu hoye! Keumbu hoye! Vile vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu mniliuliza mambo ya maji. Chubuligili no muraiwense kwigure iritukuri budare goteba ngayo munyakondoria. Karuwe separa yana. Agenda gusamba makara ntumaiti gusina cha sambe. Kera tuli gukwana Diana igoro ya ODM. Naruche igoro Rigathi Gachagua kagoteba ngana tebeti babo Junet Mohammed na boigonga tebia Gladys Wanganga kuba muri boxed tagete tuigwe nkwana ya Rigathi Gachagua igoro ya ODM boigongo na original nge clip kia almost ke Aido Odinga uyuro motakano wa Onyagosira Raila Amolo Odinga nigale wataba nchitika kumbwa tari na mangana siasa kulende tia turaigwa Rigathi Gachagua na anda kwanete igoro ya ODM na tebetunga we Rigathi Gachagua achana na ODM. Mimi naunga mkono mambo ya demokrasia. We want strong political parties for our democracy. And that is why nimekuwa nikisema watu ya ODM msikubali William Ruto amalize ODM. Mukanipigia kelele, mukaniambia to keep off. I have seen Gladys Wanga now is crying. Junet Mohammed is crying. All the leaders ya Raila wanalia. I warned you ya kwamba Kasongo atamaliza ODM. Amepanga Mombasa, iko chama ametengeneza ya kupatia Joho ODM ikwishe katika pwani. Huyu Oparanya atajiuzuru hivi karibuni, amepewa chama ya Western. Kasongo anataka ODM ikuwe chama ya Wajaluo. Na hapo ndani ya Wajaluo pia amepangia nyinyi. Amechukua huyu PS anaitwa Raymond Omono, amempatia pesa na goons aweke candidate ya kumaliza watu ya Raila. Anataka watu ya Raila wote wafukuzwe, aweke sycophants katika Luo Nyanza. Hii ODM Mungu akisaidia nyinyi, mtafikisha wabunge 20. Nairobi amwezi pata hata kiti moja. Mlienda mnafuata Ruto, Ruto hana wafuasi Nairobi. Wale alikuwa nao, walikuwa na watu yangu, nimempatia. Ametusaliti, ametupiga teke, tumechukua watu wetu. So ODM, you will not have any seat in Nairobi. Luo Nyanza, Kasongo, Anomolo, atawekea nyinyi candidates ya UDA. ODM will be lucky to have 20 members. Mwacho muligereri oyo Rigathi Gachagua kwa ODM kuigure waragateba ngana abatebeti niliwaambia. Kabatebia ODM geko ye guchinga kichinsini ni teriko gendande nande oiranire ko bayirorera ngana abatebeti otebire bya manko igorubire na nemono agoteba nga chisi covant kuchiko guchire chi ticket
bali bakunyara kwa bakoigwira mwancho muligereri negati yali yalese gazeti na Radayana na kwa SNSM yunenche na gotebirisi gazeti ya The Standard umugano yororo nabo gwesomera iguru ikiama kia ODM nabo igo onyara kwa bago kumanya kulende ntagete toigwa sobwa ngoro boti rwa mama Aido Dinga twaronyolire yese agoteba nere tiga kumbwata na magana siasa nche tindigo kwa siasa that have been silent for some times. Of course, when I lost my husband, Honorable Aido Dinga, I was still in the state of mourning, and that was very important to me, and therefore I was not able to come out and participate in political arrangements that we are talking about. Personally, I'm not a politician, and I hope you know that. My husband was, my daughter is, my brother-in-law is, people around me are, but I'm industrialist. I'm not a politician. Mwancho muligereri chetre chimta ikemeronge tato na kianda semambia bono yokulige kirogo kyo women rep kose pochikote na bangi na kurwase county ya Nyamira Mheshimiwa Mary Nyakirali no ala sensemo ya kabere studio digantebenga asabageni bali babwate mero bali bachire mapema no yo mobo maite sababu nerekera okora project management ya gote byolende biro uligereri kirege ntugikiranire igo no ala studio WCW obwatereri chiko okay tigantegerera atebiuga regale gorogo women crash Wednesday go chigo ikachinsa ibere mwancho muligeli nto chiko batogo kwana no yokulige kero kyobo women rep ase county ya Nyamira ase lieta Mary Nyakirali igo gokonyora chingaki ikaransa elio motegerere na nemono negatia barayi bali tubwate baragero otwalende igurunga informed decision ekerobo choli bogo cyo mwaka bw'ikirubere 2022 nere nato tebinga ase county government yakerabo no muchando buno yo iga umuchando bwa mafutukire nkito chikokora chinko yinko bachiroro sana chiabulire ngakitura chiko batokora lenda bangina no bagate abakurusia bangina bande chinyongo na maine igase page ya gatano kabire gazeti ya The Standard ngo kwanerere igoro yo mweso Gloria Ruba abetega konyora kurwa seke gambero maega yo kurusi kwa kurwa asekia makia ODM nabo igo kouruli bagali ya lyokoba omoseneto mochore mwancho muligereri na namono igase bagoteba nigo anyara ko bagakwa iwo mweso na kilige kororekana nigo bono agendete kuna koranga konyora rububwibwaye na namono abeterilie kiamakia UDA kerorekana nganigo kia murusetia visi ya century tabwenete mugano lese page ya gatano kabire bwesomere gazeti ya The Standard Diana egatia megano tochiko batukuligereria tokwira na kurwa sumuti mukese gazeti ya The Standard nimbwate abaibi bagenda bakaiba ebintu by'ekibese kinyinge seduke ya Mekon Electronics aiga aso omuchi oyo Nairobi omwancho muligeli bwesomere na kumanyanga ninki keroro nabo igo kwa Binzaro aliyesto goteba wo umugaka Makenzi bono nande nigabe kirubo si obwike gambero achiko bagakwireneria ogento gotebekana amamochande yo kubwatania abantu 25 abasiriti obugima bwabo gazeti ya The Daily Nation ne bwatumega nende tochikoganya kurwasa ngano ne mengo monchito murigeria se gazeti ya The Daily Nation lakini sauliye bironi nchiko chuta lakini bigwera na noro nego kwanera igoro y'abantu babere banyatu bagusiria magima bwa se county ya Embu gwetera sokoro bekana ngenya gitari babwate teriko bwatuko bakonye gukia sabaroire aigane Soko TV Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi obutindi n'obusombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami
twabarwari erinde obogima bwabo bwirane gochasa obogima obi asamange twakirisimia namba 07 06 84 0844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatale icyobutindo. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabursyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa wekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe keroge kyaye kyoboseneta asogotenena nomugusiyo mwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliryo mugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobocholi bw'omwakogocha elio aire obubalimo bwaye alya sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetageta omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi Twaichanire kuralio kwa Joseph Mugaka Nyakieya igaru umwana unyagusira Daudi Nyamali Nyakieya na nyagusira Jemi Manyalinda kurwe kinyeru kya Nyabalia boli Obama wa county ya Nyamira igaru Mugaka ye Evelyn Ndubi igale Seprit Mura na Masi Bahati mumuro mwabo nyagusira Nyanchama Helena Daniel nyagusira Nduko Aska Josephine Ibitutu Pierera Raini Liro na nyagusira Kemuma igale Semoke Margaret John Nancy Lynette Amos Bob Maina Alex Brian Dolphin Lilian Vivian Emmanuel Egatiabande ngina rume Dorka Lamek Gilbert Anunda Maggie Joseph Esther Chebet Chepkoech Kibet Ann Mokaya Mogire Egatiabande mwana oye Omugaka Nyagusira Peter Maina no mungina Gladys Nyanchoka igale mokoyo ye Andrew na Emily umuchango nigo kolekana chitaliki 14 cy'umutinyukane bwo mwaka oyo meye kinyoru kya Nyabalia nabo igase chiro ya magwawa omuberoye nigo korusi wenkendu ya Kenyatta National Hospital lituko lya Alamisi chitaliki 15 nemo cy'umutinyukane bwo mwaka oyo nakoeniwa lituko lya Ijuma chitaliki 12 cy'umutinyukane bwo mwaka oyo ase kinyoru kya Nyabalia Bolioba county ya Nyamira okwo no kwatwara liri kwa Joseph Mugaka Nyakieya kurwen Soko TV twarure ngora yaito gwecyase amate abairi n'abasani Eye nen Soko TV uboroso bw'umugusi Mwanchumulili nande twire nesema mbia bono tata kwa Diana libaga bono Diana gorate gazeti ya The Daily Nation ngego kwana standard na kwanire sana oro kwa bero oregeka ngabeljo mono Sawa Mwanchito mulili ase gazeti ya The Daily Nation
ndaitengo irasomoga noyo mo Innocent abana ngwichuri bari kwenda university kusapsinya igorete tibaiti gusomo iburi ichoire kwaro chigoro nari gustruggle gali antebinga private na chichichire chiabanyene na chiabanyene kurende gaigo manchito mugira bagote banga mwana ndi wensi werasi university ya private serikali tiri guchikunyarage kubwatu ko bokonyi egento gyokira chikuba help iri kubwatu aigo manchito muria se gazeti ya The Daily Nation niyo kwanere igoro ya borokigwa au bare 50 chirwe 50 kuchakiro mwaka 2017 banyati bagoswasi university chiri cyabanyene na gwikira boniga bagotebanigo abana babeyire 258,000 habono ko igurenga muchabare kuborwa chibesiria serikali yaberege ko bwatuka bono tirigo chikunyarage ko babokonyi bonde bonsi igonga ekero ko ichoria mwanjito muriria sensemeria cosaps mbaigorete aborokiwa bari join ASH University ba join college igona kuinyoria nga kabe maisokero go ichoria nyiko bwato opportunity go ichoria university ya serikali nabo kunyara ko wichuri mwanchito muriria nabo gusomera sobogero muganora sepeji ikome gazeti ya The Daily Nation korento kogenda se gazeti ya The Daily Nation voigo igorona gukwanirete igoro yomongino yomo Innocent onye ko muinyorete onarite go betini mwanchito muriria kerongo kwanira no gwaka korondo aiganwe bwato musayo yo monere ora addicted onarire gukora korondo eyo nere gagotebanga egento gekogera abasaya bango konyora bakwebisa no bari ne amati yaye kule ni kwanyora nigo bakwebisa ni bataite chingaki banyare bagokora koronde yo nande ngudire bagwika bage chigonye kero kwanyora ngendege nigo yabatiga magi go manchito murigeria hikati ibintu biri agoteba nigo kunyara go kubeka chibese cyo wakaganga kwenda chire chinyare chigokwa interest go sengo kwa kunyora ore manchito murigeria na bagoteba kubeka 10 wenyorire chinde kule kwanyoranga tibari konyora abangi bagoteba nigo batumire baka savings chiabo asekora ndiyo egento keirira bange babo boigo gusiria magimabo nabo gwesomera sobwagare nandonye kuri gati abari bagokora korondo kabe maiso mwachito murigeria butambe twago kaniri kurera se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na kabiri boigo nigo kwanera igoro ya Oruoba konyoro mweso mwachito murigeria aigatogotebe gwanga nigabetega kurusiwa gusegoserwa kurasikia makirikia UDA asibono togomanyigwanga ekigambero nigo kyanyartike gotebanga ichiko ndiabete likobwatiwa igwo Ruoba bono mwanjito murigeria nige kigambero kegotebanga niga guchikonyora ebinto biri byonsi aganiri kwegwa ne kyombe kya UDA asibate birenga richiko ndiabete likobwatiwa nabego kurusiwa kwa yabisi nigo korabe bosa ekiagere ebinto byonsi aganiri kwegwa nabego gwaka no mwanjito murigeria gusebinto biri aganiri kwegwa ne kyamekyo nigo bono aguchikonyaraga ko kagwikiranirwa nigo bono ukwanira boigo igoro ya Fred Matiang'i omwanchito muri ase gazeti ye buna Oruoba chietoro konyaraga kumusira se ogochoro kwa ya sobra ibwo bochori bu mwako gocha nabo gwesomera asobwa gali gazeti ya The Nation page ya 5 na kabere kento gekogera nkomyoka omageni utono warase studio ya kabere wegona gotebingo muganori gaigase county ya Embu abantu babere mbanyarite bakoraswa gwika gusiria magimabo nabaiga abande konyora chingo matoko manyigwe gento kerete barabuko genda separa nigo bagotebangenya gitarie yemo iyo kuba bwatukira obokonyi ikorkwanga ishiara F4 hospital erime ya mbere North constituency nigenya gitarie yo chicho kitari gokoro kitari gotume ko mwanjito muliro se chinyomba cyobo chenu kitaro siribuya na kitari gotumeka wekira boniga asitokumanyigwa boigo abakoleri bwenya gitarie yo tiboyo asibagotebanga nonyene chi building so samagacho nigarama bo mwanjito mulgeria kintu kerete barabuko genda sibara nagokora ukurobikana kolende abaskali gusabanya nyimbo bakanyara bagocha nakubaseria igonga abantu babere mbanyate bagusiria magimabo ndegentu bakurere cya serikali ko bwatukira bokonyi nabo bali basetia magimabo konyora obwene bwabo nabo gosomera sobwagale gazeti ya The Nation page ya 3 Onchumurigiri na mange buna kutwagotebya lese chigazeti semambia bono nabo gwesomere page ya 5 gatatu ya gazeti ya The Standard yororenga ki county ya Turkana wanchumurigiri gotebekana yabuse twe ekiganje kiyaye kamachikoera pi
n'omongwana oyomo orenge omoteneri bw'echisabu mu accountant ya SSMU asagotebekana gwetera somurugi oye nigo barusetie ebilioni ya menu gutaibere ase county yu ni chinga kichiria chia omugavana na nok mwancho murigiri bagokwanira gaige kyombekia EACC asegotebanga e company ya likubwataniwa no muswati yu bagoteba yaena netembe okende gitaena niri nigo bono iga yachete ekanyara kabage kolikigwa asegikakia matuka makemono magikira amatuko 16 ekanyara kabage kaba incorporated na boigo ekaegwa chibese korwa ase county ya Turkana boigo asbago kwanira egati ebintu birike EACC etagete gosekyombegeri korwania obukurumige gotebanga chimilioni chiminye 95 echichura ase benki yamo chigotebekana batagete chinyara ko bachikoira nigo naboigo kwana bali chimilioni chimisatu 52 echira ase benki yamo na chiro chichiko bwatanigwa ne company echo chenyal to bachikoye go chibese echo asbago kwana naboigo chimilioni chimibere 59 onyara ko bagwesomera na koranga ningi keli kiabere gekororekana koba omochanda se county ya Turkana senyencho Diana akwanira umugano o Gloria Tinkoira noro ngirane ase page ya gatano kabere kokwana barenga nigo bono kiabere gintu gyo gukumia akera litukolia esabato ikiye ya eto mwancho murigerelia akera ebibago bya bunete nago so seduke ya mekonia ebintu bya electronics na kogiba ebintebyo ase ligoliria ebono likotebekana kwa bagwe tani chimilioni 15 na mwancho murigerelia nigo teba chibicha chia CCTV nigo chiabwatete abakageru abo ekera bachete ase amagachayamo ase omuchio Nairobi aswateba ngakurunga Twiga Towers na konyara kaba bakoiba mwancho murigeri nigo bateba chinga kicho nigo ekororekana banyalta kaba bakomusuguma omu watchman bwensemeyo na yabakanyara kaba bakomugera akaba unconscious gostanyara kaba gakwemanya buya na egento mwancho murige kororekana kirirete abakagero bakagendoro wikira boniga abande nigo bateba gasi yakorekanete nige kuruku inside job gose n'abantu barenge baime bamanyete kuno kwa busuko besana 16 million ochikoirana nande abinke bateba namakabesa arenge nige kwamba kororekana egento kirekyo gukumisana ya mateyemo y'umusacho yo mu bimyaka 33 kurwa ensemo mwanchu murigili ense ya Buganda nigo bono yanyara ko bagosaba obokonyi anyara ko bakoye gwali bagali okoreta umusacho y'umuberoye kurwa sense ya Buganda yibatebanga nigo anyweta mache goikaga kwekera renge asedamwe ya mu mwanchu murigili mubero yunigo takire koletu asekinyiro igurunga kandui aiga umuchi amini ense ya Kenya mwancho murigili kolende nigarenga sense ya Buganda bwesomera na kumanyanga niki keroro togenda so bwango Diana mogeni itono aralia tetaite ko butoro mono sana Mackenzie nere nagotebyo mugano nari ko bango chiko kwanira bono nigo murandi obubo tutukanu Paul Mackenzie oyo bateba obwate obo ishirainia egose asare ko bagago sabira abantu na mwali oyo bateba endo kwengata bakorirwa kwa nigo bona ndabekeirwe ekina kende gekubwatania abantu 25 batatu basirite guma bwabo asaba bateba nande nigo batindige tu ase chimbere kiri kibwate gendo igoro kumubwenge nyara ko bagago soma mwancho muri na koranga kigeti gwase kigambiro kya Mombasa na asebo igo bago kwaniranga nande nigo bona akubwataniwa na amakweli ya gwikira abantu chiminye ne 30 niko kwanya batebekanire kusiri obugima bwabo nanda batogetese chimbera kiri batindige twasobwamo sensemeyo ya kwa bizaro wesomere na koranga ningi keroro ngagerete Diana na ararigirira meganelia roro emenene yende yatigaire mwancho muri na bakori gichinga kiesomere na koranga ningi keroro elio anyara kabaga korora nindo chega igo mogosori bwense ya Ghana batebanga nigo anyarta ko kago siri bugima bwaye kubwatekana no bosagani bwo bibi bwakorekane tasigari bare ko bakogenda nero mwancho murigiri akurunga Dominic Frimpong nigo anyarta ko goitwa nebibago ekere basi yabo ye team ibare ko bakwirana nero kurwa segosori anyarta ko bagegosagano na mwelio yakasiri bugima nande nigare ko bagakogosori club gekurunga Breckham Chelsea FC kire asense ya Ghana mwancho murigiri batebanga abasacha bebise tie chimaski nigo
nigo basoete segari eyo nande nigo babwate chibunduki bakanyara ko baba kumurere gari aba masasi no mwelio omugosori eyo akanyara ko bagwa na gosiri obugima bwaye mwancho muri bwesomera na koranga ningi kili chikobage korekana aba igaigali bolindi boliri igoro ye timu y'abasubati ya Harambee Starlets gosine chikobage konyora into ikoro kwa oko survive aseke minano kiabo ekere chikobage solia sense Austria nabo kunyara ko bagokorigeria aseke minane kibakorunga FIFA series ekigo chakalitu kulia lero nigo bone go mwancho muri batebanga eseke minane kyogatie chinse kurwa sorgongo rwa Africa Malawi no ekale nabo igo nigo kirabege korekana sigetikia nyayo timu y'abasubati yaba mupira w'amaguru nige gukora sana wateba no chongirororo ochogenda ucholigereria ande nabo kuna kuligereria Arsenal ngogosoliere butuko bwa lero ne club kia Sporting Lisbon nigo bago chiko bago kosolie muiroro yekeminano gia Champions League Arsenal yabwete egoria ya Mass League na lisagero kulinde boigo machibu abasama tukabwango gatalima ya Bayern Munich chikobaga kogoso na Real Madrid ekene keminano gia chikoba chinsenya chabo tuko bwa lero litukuli goro Barcelona nigo yite yabwete chigolibere asegoria ya Megati yekeminano gia Atletico Madrid kulinda asoko beka chigoli cyoso bwamo Atletico Madrid kagenda busyo asobunge bwe chigoli isato asibere asekeminano gia Champions League bachikoba bakogenda semi-finali go senus finali yekimenane kyo ligi ya Boraya boigo timu ya Liverpool na ande butuku bwigoro nigo yaroche SS Nyakimini ase abetege kwa kuchigolibere asekemenano bagosoletina Paris Saint-Germain mogosoli Ousmane Dembele ganyon stichigolibere na boigo bono Liverpool nigo yakolire tiki yakire chigolinye ase ligena liesagero inego soli yanga neli bachete asense ya Paris ikare chikubikira nigwa sobwamo bono PSG nige chikobage kogenda senus finali gona Arsenal Lisbon Real Madrid na boigo mwancho muri Bayern Munich butuko bwa lero negati yalia ase chigosoli chiri chia Boraya nagotebiria sobwango kaitengo mwanchito murigere na mangazira gazeti ni gazeti yane na mangara rokulinda gazeti ria kabire mtamengo gotebi nitukolia lero ni kwanere ngoro ya parenting abayibolifu na bakolinda bana babo asichinga chia bange mono chinga kiechi cherusa nabayigo mangana mango mwanchito murigere go yo abayiboli kolene chingaite innocent sabuli chinga kino mogenaga nyete ngoswanda sekatun yato sekatun chakane yago maego cheyane Majito Molgere katuniana nigo kwaneri goro ya maguta aigatu watu mwazire Opiyo Wandayi no aligaiga gotebanga why should I resign abigita magoko igoro ne pambu no ere moino gaigo Majito Molgere okwaneri goro yes kando ya maguta igagitenga ne ballot box lakini nero nande bwate pambu ya maguta Majito Molgere nigo okwanira igoro ya Opiyo Wandayi bunatete tari wetikia meremo ene chingaki obututu kan bogendete kwene kiwasense meyo ya mabuta impunity nero ego ba defined igase cartoon ba kwanera timanye tingi beruse tiabisi inche nimbwate chinguru nande nimbwene tekobera bisi abantu tibaba sakoga nindu ase yabisi nago ikira ekero butuki bwa korekanire bwa yarire nalio ndanyora machibu onde tayo go chikobaga kombetereri nande bono igati ngogenda ku sekitingwe bekensemo nimanye teki ngokora tinguru abisi nande muntu tabasagonte nganye Rusia sogwanje nande na muchikonyora chisababu ningi kiabete magana yu na yawo kwanekana ase assembly naga iganindo chekatun na yekero kuligereli na bokoro busino bwango your guess is as good as mine aigana Nsoko TV mwancho muligeli chabutugiri chitaikebere maiga yichinsebire togendo mutimo gotokoirana tochino mogenito Eye Nsoko TV uboroso bumugusi Kurumucho manu Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chindi chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana ya asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobotera Nsoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Nsoko TV uboroso bumugusi. Je,
Una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ubugima n'urugendo rutamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekena chiko ke miaka sta ngachaka ndifera po ngoira samagoro wane kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Soko TV oboroso bumugusi omwancho mulire mwa Soko TV ngetaseni gen Soko TV nibwatira senge nchao kokoletara amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwansi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko baka wateka atabwati gwanchire monda bwansi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili chini gongoro perpetual machini na nyora netrobini ya Soko TV oboroso bomugusi kama tingatara ngaiketa ni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngaroro moijana umotu batera mabwari Muligari bwa Soko TV oyo no muroberio gwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Soko TV
twachire guturigisa ku kyomugusi kurwaso kurimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwegekirwe omugusi bono n'ekinjira kyago gwikaransanse nakobeka etibi yago kwene king'angwa esomi oregekoro ky'omugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyaitu hasi tokomera n'abaga kabasamwerere n'aboiga bange n'abanyika eriko kwanira okweboya kindagira amasikani kinyangi n'emejega ao y'omugusi kera rituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko Yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero Ensoko ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiri kuchoga ya rumba Omelia kenena poto akene koyekola mama naboigo ntukwi babasaye aba bakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chiatala le général Dangote anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta senigia Soko TV no gotuchi kwa bato gokora eke kurugeito tonyara kwa bato gokora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreria bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa bato gokoreria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi Mirna nabali bechinguru erikwe manyabo wataka kuchitananye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana majia Chomano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana majia asenchira yoboikirano. Emanya mange naboigo bwatra Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi.
ebagoteba ng'oyo goseka omwerio nero goseka buya maega yokonyora mang'ana mange korwa ase geteseni kiao ase getegia Nsoko TV boni go yaikirenga kingokoreta ng'a Nyasaye nigo ndakoretera omorobiri okorokung'a amegerio yebeberia omorobiri nigo ndaorete amo n'abasomba ba Nyasaye abwasturako batukwegera ring'ana ase obwagare na ntari yayoka nonyora matera noena amasabo noborori ntunyare kuba tukorwa ayankira rituko ryesabato ry'abandi bagotebanga Jumamosi abandi batebanga Saturday chinsa 12 cyamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomurisyo ngaga n'abasomba ba Nyasaye ntokoretere umurubiri bweleso seseni matuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bware gosirwa noboremi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomobusi nobe gokomerana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko tomocha Eye ni Nsoko TV, uboroso bw'umugusi. Chetire 15 maega echinsa ibere asemambia bono muroberi ne Nsoko bwakire rero bono nabageni tubwatega iga batebekera bakire tukuigubiya bagusi bagatebo potiritimbe kurwe wiki ngima tubwatabageni ese studio nagusi asemambia bono ntete kuraira libaga abageni baito ndara bali baga baragukwanira itangani mushimiwa agibwakire wakire bia aginyamirere Nyamira iko loud and clear. It's cold at the same time. Ere beyonce ese package yem. Ngiyakora ukendwe mbura gose nabantu babwato muchando. Abantu babwate mechando, abantu babwate bosoku, abantu babwate okwemburungania. Kwemburungania. Tete byumuligere litalia ulitanga na baratokera kuruche tukulinde nande natete go pick up litalia mweshimiwa. Ere tagia nenkoro kuna Mary Nyakerario Omigero. Kuru Nyamira, kuru Kitutu wa Kitutu Masaba, Magombe Ward. Magombe Ward. Sani, gose mukumoni. Magombe Ward, Magombo Gari Stage. Okay. Uya sano mwanchumuligereli, nero yukuru nga Mary Migiro, Nyakerario. Timaitindire liri the favorite Mary. Ntagitego drop Nyakerario, ndo chinga bantu balitogo choso igitiamo, like bane bakuru ku Nyakerario. So tukoendera mutunto tumie Mary Omigiro. Mary Omigiro. Mary no muswatio ya masano gatebeka nese bibiri obwatembwe ndonge sana. Nyegende tenero cha kwira Nyamira. Nero cha kwira Nyamira. Daktari. Agibwakire. Bakire bwe. Ayo baro lero chigali lero cha kunyura. Yanda abantu nabange lakini naikire. Barambiyere. Barambiyere. Nabo kubandona koramika rumnense kogenda. Lakini wana kuboka bali. 13 asemia bagoteba bale komenta mafuta amiri bale komenta maguri yogo akanefe. Naligereri bituo biri bunangocha bya bashare. Mbara akora adjustment na kinaga ninga manye ko sitinda ligeri mutandao ndolenga
seri to kuna jwe go ya chi bato subsidy na robabe gete go singi kagenda tinda understand kera mbara change figures ya se board mbara change figures ya se board. Madam Mary bona mambia abakenya babo kabanyora mafuta mentete birengere libiyao bona no tora ipra ya tora lirie magolinera ya regulatory. I think no moichano mwanene nginchwa mentira maguta kurigirira ngaki abakenya bagendete guchandika ne economy ya rencom wiki elina atebete nga kerna chite chi petrol station isa togali chi pilat na atemete kubeke gali ana maguta nkabuli wikinde ali ese etaya TV nga nkingo teba nga ntutakere bwango iki government immediately etorangire tatebe nga obokongunto bwate bwa maguta etebe nga chireze bwa chitu nga kichitora to last yangana nga kingana nga kichira akoraki chira tuire tomako nga kwebanga nende nkabuli nga ekero baro libintu bine byabere amaguta amange achiresi amaguta chiko genda chinga ise taxes and levies nke government eteba eganye paka bisambe kabisa emane kuboka mambe to mentereki amaguta maita amaguta na arako gendi economy unya maguta gako genda igoro kirigento gyonspino na macha atokunyu gako genda igoro mbobe sane ngenjo bachete kangambara aligeti ngenchera kibara kuneti levy bakeyi taxes chiko era amaguta apanda tora era to igeke ncheragete paka tuwabere ange pake obokongu ubolega aliese ense ya Iraq na ya Iran na America segiye era endanse ngora paka tuirane podrio ate basege songunga the normal operations to tuirane se normal operations Strait of Hormuz nerere to mochando mwa ono mochando ra ntwade fiwe levy inebe se kurushwa se bali gutumia maguta cyangwa na gutumia karasi umwaziri na morocho ukona ko kwana lakini takuwa ndio maenda tato tayo tinga fiwe levy area ngakie kucha gutumika asaba Kenya kile cyo sachiabo na ali asa maguta go yitira injireria nja kana wonda agene jikora ngakie kali injireria na kitakonyora nga nenjere ya muhimu sana lakini ando ligiriria sama tangazo koraro role iko bashigete chimeri chiseki ne me bashigete nchiri chi abantu bako baita lakini chi abantu bandi chi civilian wocha ali kwa sainwa naonde bakurusha kabantu bake batebete niri yage iga Kenya mbado tinga mukutari yake ana ndundu bwa dishegi na Iran Madam Mary sencho kwarakorera magana project management na atsini kwarigere irie bintu bina bigakorekana sense Kenya yabwate opportunity ngiya kuya mafutaye to discuss again turabura token tubwate kino bito local solutions no nekero murayo ndebwe sinabone gato chako gamba ona bogontebye bintu tetuguka ne byanyamira gokora ibintu byanyamira nkibone gukwana gucia se turi n'abarayiga igasoro ngo rwito rwa Kenya. Puna nche umuntu akorire project management and project management specialist for a very long time. Potambe togotebanga plan for the worst, hope for the best. Nkonye kuchinjuje seke gusi. Robelia ase bintu birachikobe bikongu busyo chingagi chingongo rero badajagire gasisho. Engaki lakini wegene ngebiyambiche. Engaki nyinge. Muna ntuba Kenya. Twatwari magaito aito turukana. Ikini ngento kanga tuwa bangete kurukale because chisege chiana ko balinde to kosukurwa linde kikiabere kanga tuwa bangete kaltonge korosie amagutaito kanga ngitwali the worst case scenario ekere bintu bire bobe pi nkigeko magutaito tokaenda tokaire kusentula yako kusetalo talo kagenda arwe karigererie ntuma itingi kiabete ndi kuseni ngotume tu karigererie ntuma itingi kiabete pona say country ngitwa planning for the worst to hope for the best kina kitakere tueburi going to abangi na baitonga buna maguta yakoleteke abasumbire na tutakire some of the things kanga those eco-friendly kind of things kanga tu atakire abantu mbasomira korosia amakara kurwa siske ngombe na kia makara liya kurwa siske siske ngombe bagote tibati oze kaudang jack no it's called tibati kibago yaruka ngobate yandi elieta ngonyora some of those things to bwate locally at home to create mtu anakwenda that way mtu anakwenda save energy mtu anakwenda eco friendly mtu anagokora to chibano tuwakuwa mire nchiragete
going forward tutakiri pake situation yetu bwatu makonge kubabaikana ninkigekoba Okay. na ende nkoboli nkia maguta akone ku Tanzania ali chipa Tanzania ngale ko Mombasa Tanzania okay Tanzania bwate port yai to Rwanda Uganda amaguta bana ngali 177 ali 165 into no agwete ku Mombasa yaito aikire 200 and what na roba no mambie se 206 Nairobi gusi 280 tikatabe practical na gusi practical bana ndei asiki government netakire kora amangi yani takiri tokire at times to ukira twa skumu uchi ekona twakira it's a time into leaders bali tole sikoye government na watori tore say voice tona ko yes president abantu bali batocholeta abantu baito ndio wanaumia njana monda anyare kwa afford ya maguta what about our moms in the village? Okay. Niliboliria boli gungakia aba mama na aba baba bali bale kali kustika mbate baba baba liboliria boli nene kero kuligererio mwalimu kera tugukwa na bono iga twabwatiri final yetu ya Changamwe ngagerete ngalero Kenya kale koleta mafuta ali refined kuruskachicha onyendi maybe twabwate na ndekera twali kuligererio se bitaseni binde bya kolete oroboti rokoro kinga reserve yetu yabwata mafuta. What does this speak to us? Mwenyekiti usumanyakero gwe komiti ya bunge ya energy nguru cha Kenya bachieta se KPC bagapya maguta naro igaro ono ekerate betebo mwamurigite mwesmo karabuna agote bata igwitu yekende konya maguta karo ngiaga maguta komishi bitugete andi bata maguta nakara aretwa akaburukeni gosene sikaya nyangau ora gekero uri onyore erori yekoye ndora manyasare na tebete na ina karo bone kerere ngenjiri da bekoro kinga bali tuaete nafasi yo guterere bintu bya Bakenya bano buna maguta yo totebe obokora buri meno bonene na ende boja kumisa Bakenya mono sana na uri kibesa chikorosibwa asenjireta bwenereti. Madam Mary Goligole Kirogo, this brings you now to the conversation yobora yoboya. This morning omo Kenya na bagenda tukombera na nechi headline yechi. No mo Kenya na bwa tokwegena nga 2027 ngogende ballot igongagerete nichi konyora abarayibara baronge watebire collective responsibility kero montachiche waikaransa selia buli. Liboli rende liko bali nene. Until when you get the na waso ibunge ne tabana bora boyomo liugiria ulio montoyo muligwekane na abantu bakoli gwisiko na litachenchi enchira barakole birengera libyabo kelioro chikirabe bugango ko fast track imechando bine ya Bakenya bagwetera ngonera sama kutoka ose nabo kata cross te anja kama kutana ro no de mi eli mechando bono igeiga tuligiria ngo turusi taxes chiri ne levies na bali batagete go hodia magutali onye government ke bwate enkoro ya yesaba Kenya era rusi bintebi reduce on those hoarding onye corruption ende ke involved era story ya bantu bali beto kibachande getangana tosoe ese county chetu Jabano go kwani county ya Nyamira juu na enkoro ya nere bono ndara cha igoro ne county ya Nyamira pia netakiri na erecha igorake na ina ubora ibweito mbona kubo bosoku na bono toko sekererwa ali so mtandao twasekererwa so mtandao gusiya kisi ya to sekereri meto mwalimu na akuru kisi mwato sekerere sana kiera tu aletiro bosoku ubosoku ubwetu ntutwerenteire asiki twereteire bosoku abara ibweito to chorete bara ikito cholete baranyari ku interest yeta sarali alia esomo ese bunge esomo gambi bwense mwaro chibintu twari gusaba abantu babuli nganga ki is this the best that Nyamira can produce anto sinyukwira nelike ko Nyamira ya produce ya maonga makongu abo maraga no bako narate ebi antu barwete no imere no akuru Nyamira lakini bondo rende mwanki mwaro ngwe kana satori twara boli bwana nchinga kire twagambi umugamora ibwense ebintu ebine byarenge priority ebiyabeterete mono tuwasaba backstreet erosiwe tuwasabire wifi erosiwe ande tugasaba ki egari ya police tuchikuli kero kisi yego sabe bintu tuboli ngaki kisi gake mwari gotokonya gutwekera points rende gototamanyite gochora and now obokongwira nanga intua bakichukura tubwatiki akira goteba igoro ya bakichukura nintete kubwata liboli rindo maguchuriraneri Nyamira bone gatuko kwana bono mambiga ko chakira litukulia igoro
igikuru kwa a multi-billion development county ichikonyora amagenda rabwate chibes chinyinge sana no totebi igaro go quantify biri umuraibu ensa kwanta sense mailing akibire kulende daktari boni getale go kata cross Nyamira Kisi madam era bateba Nyamira tuambete korore kananga busukumborora kinende kero sabe backstreet umanye nyagitali agachirwe ngiya akapara nabo kabwenete gwitaga soe no ni chiro igomongi no bugoriri tunda kurwa muraria egento kereti matose abantu batamanyiti njima ni president bwate besa kwa abantu mayitingi jaza kekaba lakini president une constitution ndebegete ni county government echine chilewe chigamene chiko wake pamoja lakini ndete hiyo egotebe kananga kinga tangone president je torentere nyakitali allocation ye county ku national government chibesa chirie na chiwa kore mirimo ase county ikare president ye goja gutara koranga kimu akorire mirimo ofisi ya national government na bara amenta gantu baga ke bantu akorire buya tigamba mente wori yabangi na bugane lakini yokoranga bono abara ibaito bahikirase bateke totange president era korente para erente Park Street area erente university erente gento gete mundu yokoboringa kichigabana juru maganyali asimba arati baboringa kibeza chitoko ba located buna account chitu cha busi mwate beti president mo na bakanya mwate binga kibeza chitu ayetu kento na mani last time na renga kibeza chitu ayetu aso mwakoria ko tu akorega na iga na iga president ojire ko totalera nero to siseni na gento gete igo be de tinga besa ntu ayetu bona da to teringa ki president ya aje ko tokonya etorente ba kana ne kisima kia machi etorente na ne university we ndogete yo ya gara bona aba Kenya kwa sababu gusi ruto kuna bona ne roko kwa tokonya tu baziba busimba arati ba etu na mwaga nyalibo ndiko bori na ichi. Okay madam italia tumigira bunogo seseni tuaseseni gwe ndora seseni gwa onye mgwategerete buye president ya tebete ngogenda arara ali kuchubisaba chibese Italy borso nge chibese chire it was hot here igone cheki tabuga tikende eri blank and ora agende gali maybe a bounce bono onye otebire ngenda ali Italy and to promised billions so isitakuwa ni mchezo tu yao tokorekera mwaka project nchira promise chitara ntubwate igali sironga ntubate industrial park ntubate stadium yani ibintu nebingatebire ibinde biko ba relaunched delaunched so that we relaunched so yani okora no bosoku wana ne president ko kwana yakara to blank check tuwagoka for the moment alafu your story naisha hivyo kera nari kurigereria monto kurugitutu masabo yomo I think narorerie talia yega iga kuririgereria inde ari gontebinga innocent kitutu masaba nduntu abete blessed giora gwadere madam. Okay kitutu masaba ntu abete blessed in quotes sengenjo egotebe kananga kitutu masaba nere ezoni eliende etalie inseyo ya ye government of the day lakini ande nkobolinga na chi issue ibere chigo cha up president yensengima nonye kwa mochorete nonye kwa mochorete uyo ndetare ngaro engoko nja ingese meeting but na maitinga ntubwate abantu bakitutu masaba na baruga tubwate ki oboko bakonyu tutige amangana engoko rende ntubwate omungina mu women rep oyu by birth orwetarari kitutu masaba utakira ati ne constituency chonsi Nyamira onye engoko njalengo she should have stepped in buno omoyiboru kitutu masaba tebe for the sake of kitutu masaba tinda rabokongbu abo kubekwase ms bana gwenye kitutu masaba nyebire pia omo swati omheshimiwa Jerusha na Costa sogo ta air things ya kitutu masaba lakini nebanga MP ya kitutu masaba nero nebateyo umugambi natakere take care of all his people kina wote ke kiamana mono nigo asibirengeli byago mu governor no mu women rep failed big deal they failed big time because barabongo tama ngamini ko genda bali chinsemo chonsi mwalimu na roche so mtandao castigate sana okoena ni wechi handout ngo na kurusai janda ane kunyare kana ngabuna seitario kurusitaria
kio baketa on kio mita isa no na ga dina ngo mona ga chiri tawo na ya shona na ina na bile boy amenya tayansa kirintu agekuwa netenga ekera abantu bagoika abarai babeka abantu ko bachibe sengencheri turabakonya umuntu umuyano yuko ubukwigiringa kiora bikuragira kerata iyo oyo bona igakwa abantu kibesa bache bacu mukutano kwe president and of course imbache temu abaroche keramba yatwebasa yuko line gari igintu kina kiyako gara toko chora baraye bawe nanu ndete ko woni mo bungo lione twana kayanga kimusuko nandi etabye byagenda yetige unabona abantu nabitwa nyari bari cyaje tegango TV kwa muralira n'abagushima mu ndire ugisi county bamenyire cinjira baiwa sita nyamanyete buya kera musuka ni cyagote no bogambi obarusinya nyansanje ne kare boundary yito y'abantu babancyari nari bari akikoye uwo chere nyanturako bawiko bati kuna ru nyanturako ukire nyushi abantu nabamenyire njera bacandekire paka kuwa bolinga nkwaro corona ngisuji gite ni nenchera gite okorege ndo kwanya abantu collectively ko bwa kubarage kango ni murali ndaja bono onte ngo kwacha buone mambi kwanywe chai nanje nali nonyare ko ndage bagasi ngokwe ibuliri nene sana madam chikambine chibodo chire sibone gamugenda tegwete sebinyoro akimugo deal na incumbents because mbabwa to mubuko mbabwate nonganchire mente giya zairi jenda ntunyamira ngo sekeritori na ino abantu bakia banyari bari cyache twangere ko basekererake yeko gera abantu bari gotebanga abantu banyari bari cyache mbabutolirwe para yabo babekaki omuko mbwa butolirwe nyagitari enu mwabeka ainko butolirwe tunyagitari yabo kabeko omuko nto mweshimo zanda ragiri rebachi kochora bwali none yagutole tuba tego chakoba kiagara ibitokire nembia rwetu abantu bakaringa yoje kujoja gukora washinye gutara bada mugendera bosibona kwamboli nkwane igoro bunabona moko na ukora chi campaign yechi you are facing embuye neroro gunisimu yakire maki gakari kuruwegwa koko genda aseiga blas murabeka yachagete binente tere yo gusimeka bona yakire yabira umuti bona matunda nini mubugureti nemeriere mekonsana kuye simora narudi ese chenga kiena azungu kire nyamira yonsi nge machiko sincho sichonsi nabo bwate agenda nge manifesto nge ere workable ere real tiga mangana yoko gamba tu buno go chugokora igabakuboni akibona watu tiga bono rukuminga na kyora nyari korra kiri umuntu omosere nko nabatebanga tokogendera gosera teli bantu bange bogwachi bese chinyinge bona amande ntumaite sabakurusi bese chine cha corruption which means na monkwere ne banki gali nsabe no ne million mba mangita na haraba sabiri na akorere biashara na barangi chi million ndio nchemba sere lakini kana achiri bunge nkingo kora I have to pay the bank ina re picture tutakiri muna nimubwate this platform mo koko is warnings mo koko nene nga ekero baba serire chibese chiri lazima wafanye nini walipe ya to sumbuire sana naende ababa our predecessors to be bali ba uchoko ba former bali ba uchoko mosoe bakorire gasi okoyana na chibese monta kuboli mbaitaga igabatongi aude gotoere nekyo tetoko chore nyetokuru bese usinyu kweresera nga again and again nga ntogusukwa mutwe onye toko gendire culture yo karaki yo konyora chiandout gaso mweshimi unapeo ekirachiza chikuruwegwa iko nakobolie kura ekona buna bono nchenko bolie mbuli gosenjera gitoya kombuli ngangaki kibya kite kirige tigwe ekiagara kochora baraye bali abaya barakore emirimo ase constituency gose ogobisienda yonse tigaba na inji baito bagusi batige ko nakubolinga kiborere gwachire na kyogo tutigayiga bantegerere mbatebiga ki nje mwisa konge nafasi ibonda akora iga ase community yana yabagusi gose gaba na guseki lakini isabika ngabona ngo batebona bangira hini mbaye bweri mpaka mwese mogendeka mwachire bari munywere cyangwa abantu ngura akore
lakini mwenye olenga ki ekero mwanje ore gamo iko bamati je munyabesa uikangira je zachiane ka gokumbuni gokana onako kuritie kura mwalimu Black Tax ngigora Africa igabate abanchire go appreciate abaki ba ikura buna bachicha bagotegera because bayirire chinga kigotegera babu ate bintu bya basumbuete bari gikokora obisiye ne yabo ndate benyora babantu bagushinda Kenya obisiye ne yabo ase nitwe to bere bunge na jire ngakiti ganyi mukibirengera ibintu naje kubigambira ari igo ekerongo cyasemure tinibonya tinigo cyanga ko mwandi ikemeremo ande mbaguri chikura imwe to manga kenda ari asaba ndo bande bari ogamba mangana ito igo bisitariye ya ninji bisine yabo igo tinko bagori bisi yabo na ine ibono ubago feel okay yes aba Kenya bago feel mo chumuligere ngo bulinde sembambi yabono iweto mwalimu otebire na madam nera goteba tereni yo kora siasa sese ya Kenya ge kwamba ko benko sana nanda go bulinga balinga barate ne bataguru kuguru ko kalipa kabande bateba nonye ne bunge ngoguru baroro nabo kuruga iga madam kwa irwe ideology kubwate biremire ngerelie biya lakini kwa makanyoro kurangirirwa mo rayonda ntebe tinge kero gutiro le escapement gati ali wakirwe simyo tebe guntete okorora sigete kwaenda gwabwate birengera nari kwa rure gusigwa atebiri abantu intuli chikogenda nduri chikokora simi yako nyole escapement yako tebia madam obwate je option ibere otare oche tukwane naye gose kende kebe balenga wachi ko test that time no chiko tenda mara ntengo chandi gotenna ko chandi gotenna nimbaye my word nimbaye commitment ya ukweru kwane kingo tebera boibo honestly this is from the bottom of my heart tindi kwenda bunge sengenjo ngo chikoliki ubonda bondo bubiyashara ngora gwakaka kidogo nabe kubo kimemesa nabe kigaliana makuta narenda abana bane lakini gakinyamira yangiru umuchando omonene for a very long time wesikuri each position na koli for the last 5 years for the last 10 years nyamira yangiru boko paka yani mbwetu ugosukiwa kwa imemono ese gutiko gosukwe spirit ngo isegwite umukyo ibo gosukwa then tinko nyara kwa nyamira but einero egonsukia kwa so nyamira go change nyamira ni mente ki umo professor kwanire ga igoro ye kure yigwabegete kwabegete umuko bonda gonsa bakende juwe kora nakoreteke ntwakora netali tiri ikyo komorari gekire bono yekire pia paka bantu balito saba chikora bangere gotongaina ogwakirwe seminga umuntu tukwerere gaiga tokonya gakinge tokumira muchere kai buna igoro nake tunakurumba gombo umuntu kure we need like 4500 torenga tokumwiki muchere on a second ende bantu bakulira in tons on a second thought ngaligiringa ki I come from Magombo aguni mangete let me just make a call kama kumanya muntu takole tiki takwiti pon to move into some conmanship integrity ito akomuza mwalimu integrity ito bada bwate akomuza na rengenka wiki ndi tuankwara nkanari na tegeta ko mwana jese ko okakini okororanga nincha kobolie keroboboli embwembe yale embweye yabeire mbi otutagete kuna bono morali kibe nkinda atakire ntwari billion ya nkingo korere billion none myaka na ikire ni inyamanko libo ni GPC bere kana chanara billion yentagete nkingo korera aya abana bane kiri barayo yesa tigete jinu na kiega bakamente kurwa ubwibiyo bobo koreka ligera abantu ujwe tanta ngonta nkikiagera abantu barabito bakanarie abantu boite kitabicimbe cyekibesa yagere bono no baragira bayono bakobobisa unabo sizi ngari bari cyake ntubwa tegetire kanene benda ke umbu ali ase otote no no anemesi okwana ngaki umwishimi wa cyandamo bagokora abantu nari bagokanduri gokone kwa nini mbona weka aliyo bagento bana kulinsa lakubaburi rero iga na kimoja kwa weka romo ishimi kwa kenda kuiruchi kura lakini ndiri kumwa ana baburi iswali lakini mbasa kwa ro CIC aliti antige aliti kuna kuboli iko na wani ali boli nka ali asaba ndo banka boka ngo kwa ingine ngakiale ndo takire abantu baito na baroba manyanga ki ututake tumurai utokora uno mwishimi wa manga mare mdelete moyo tiko basa moyo wako lero ndi mupungu itonya kwa chatsa time enjoy omana abine dikurwa somo gakoria asama somane na ali ngaki mu gako manga
yali bali chali primary school chose pichi abete permanent buziyendi metabwati. Okay. Yes. Madam, yarure kurua se buna bono twakwanera yarure kurua se chisemi onde bwensi ole kuri gichikura batukama ega buno mwaka daktari atebire gare ko ba defined ni bintu bi education kwanyora akurigere rw'uburemi abo konyora barayi bari goche gusiba manyekanete nyare botoleterete kawa nyare botoleterete bintu gete development yakobeka chibesa somubuko abantu banyamira itukolia rero mambia abangina notete ko batebinga kibarachi ko bagokora akiura abasemi abangina boka bona usaba bono batebera ni bose lakini ndabangina le nabwe target yago mono na wochi ko eliogi abangina nimba eliogi n'abangina ntobwati category sato cyabangina ntobwata abangina bali barabatakano ntobwata abangina bali abangina baka waida bali buye but batakere small training ya batuale chimbaba bayiruruke ntobwata n'abangina bali young mothers tiyanchakire na young mothers imbale in one of the other bad drop it out of school senje banyoleta abana bagasinyukwirana nto nimbwate kerengeri gose tigendo na skills for work no kubarangeli obolinga nkyoro charanyale okano ko somera cross chikek no nyale korosi chiswenda no nyale ko kora tailoring no nyale because toko by skill muneye na bakora tailoring to seti center ya tailoring to yoni chi uniform cheito wosiesi school ese uniform ya staff okora babegete nebintu ebinge toraone not only in Nyamira also outside the county so nimba skill in a different field tote ya bakora chikek school njire tatakira osiri chikek usechi megati chinyangi nimba skill muneju nimba skill ya pia yokorosia chi ebikabu ne chiswenta cause nara chire guchukambani ko nyora bakaro chiswenta chingiye abatali bakoraki bakugura bikabu bye bikugura ibine bintu ndakore what about abali in business okora bakoni chianga bakoni bikoro to bakoni kibagocha boyikorwa isili boyikubago kolia bayikoyo nkyo mangete bakule babayikoyo cause abayikoyo ba able to import ngibagenda tabaku import ndu tatanyare there's something called minimum order quantity kana ngunchore ucheseke gusi agendera nabongo bekande kerengo ngirute tania sobonge video kole bono most of the time ekero ku import ibintu kuru China bagotebinga amache bunayo to konera shilingi onye gokugora 1 million bottles ekyo tanyari kugora buno monto yomo bachamo bateba njenkwira maybe 50 ayoira 100 omwalimu aire go 200 koreta bantamo yaba raisi ba attain minimum order quantity onya bayikoye bagokorabo abasomali ngokora lebo bachira le babwate abangina bakora bare manyamakima gaiga bare kamukunji they have a lot of money senje bagochamo what is it so hard for us Nyamira basubati gochamo bakore minimum order quantity liboli kwa boliri rande anemono sogocho sobwamo ibine byumbogo kwanera ebyombe byatwalire scandals madam era abantu bagali wika chibesti abantu mubuko bagendera chiracho I think a point netu amisiri gaiga byombe engenje toko biset on table banking and on trainings toikoba a single signatory toikoba single signatory to the account yotebenga kana nusirange million nda soka nere that means we also need to form those committees on the ground to nekitoka tebe tokulendana no tayikonda omobweka chikuru chibese echo those plans have to be put on the table to set committees right if we get it right from the beginning then we'll get it right all the way to the end wakwanere boy gonta tekwira ni mwalimu ekara wakwanere kerengererie kebono nchente tegu amplify ngire bune county aba governor na bali chi boss bono aiga senate gora kirabe chi kilometer yamo batebire ngantu committee chintu taitigo chihona ikento madam wago kwa nangelinga collective responsibility amaisaroro kiro muntu onya twate barero negira stoji kugora kutugorwa se committee toigwananire ibira stoji kugora 200 nigo rogo twara no ne cabinet yao ngakibona ora kwanere representation yeito nenchira tugwa actualize mirobeli itese ground aba gavana utubwa 47 kana tiga babande katugwa ne bali basita gusi babere Kanyari no mheshimiwa Warati the Senate taba women rep women rep Mbaro
lakini ndese bosi account ne gaba ebi bere naro ndo ushine ngiye abana nambara nyitumia huya ega asiye senate no oversight account by all means kana ba kwa rangeiri uikoche no chomera magunjara na nangaki inki kibeza kiri kwa yetu wakitumire ne abamusiye ba mu abangani muna mu abangani na barabona babo barali asore yange barole kimwe kubangana mwakorire kimwe mwakorire samoya report ya jirega ki mugaba na gete beza gete kia sari kirenchira gete eka siya senate no bo chwa ki ground eligere ni ndisa ngite ko rangeri go changira na machiga bate mbari ko bodu bo ke bo ari ke igora abaite ibada gire bo cha ligera baba nyambo bole ano wa kuchingo libugango tukobeke muina ligera da sene kiari bamanye bangire bocha so resources siri tutakere go tua ase county ya Nyamira na Busibu na kuna mushimwa kuna kolera tale utabwa dijira ntuwa kwanta last time ngaki tali chi billion ko mukira ikira ya Nyamira gose kise bintu bimanye gosuka kiri chinke mu ayetu ngakiria nkimu akorete igakonya abantu be county ya Nyamira na Busibu igere none ko roja sese ne tia okuburiwa na ndengo tekere bintu bya bichogeta yoga ko mapemo bigete sutiwe ose dress yao buya ni kifanya cyo ni timu yao uikaza se committee ile yukiolisa kwa batevi abese na yetu 40 million or 400 million karosie pale evidence pale kaya so none committee ile iyo ukiata bayongo yore na ndiko kwa saba abana ndeba akodele gas bya somo akocho lakini akero uzijibesa ukachiko prep abantu baba kwa second term watu buatia iground ya so this 200 million ngaichia chiete ono yikuri yo tanga kimuntu lincha kuriya naenda kororanga na ate runga no mungi none yani yikuri yinjira gete natindi ko chamu but ni laki tibajinga to Nyamira na Kisii county abagaba na bayido na banusiye na baro desa puso denga ki aba yo zene chewa na inji tisa we spend na bana ki nkoroziti milioni ya yamo akira twa korene mu buya tukagana tukaragira ni still okay so na pia mungu madam mwekera mwalimu wa Uganda yeko remind yente yeko kwa county yeko ku Makueni ne gati county boni yake rogulilio auditor general no ligerelia so mtandao okonyora bado barabu amagana pending bills tali korekana se county yabo ne expenditure yabo ngumachire kuambatana ne bintu bibi gokorekana ne collective leadership ne tabe yo mugavana yo mu women rep na kiregento Nyamira are we likely to achieve that because Nyamira buna gwateba twakorire bintu ndoteti korakana because bali bararona barabatemire bakonyara na perhaps yo soburai lakini kwara kwanere igoro yabarai inchira ya bakore bintu nabana inchina barugwatebire mbagite bikuru yamate intamanye abana inchi bago demand too much mbaka bali abarai benyora as a point batanyare gukora kende pi badress mechandeli yarorekana ngantura asigete gatukunywe chaye kora totomira 500 ya nende yaya tianchakire yaya moro Nyamira ntu atwara bakongu bonge sana oborai botali bokongu boteneni county maranto bwatichi MCS marakabere bande mbarwe karansarari manga bande mbarwe karansararo bono nye to bwate chi committee chi parliament ibere within na kibintu bira be kwa matwete na bills chindi chiko karaki chirasku ibintu byarari ya Nyamira paka naende kero airete case keri koti ngabutetu monogere gabutetu bobe koti gateba ngaya esenje mwa mobutete bobe motakere aendele kuri omushara paka ese omweli buki tenyo of office ya elze ese tinjera kwa kintu keno nyandito kubeke metwamu that's number 1. Number 2, ndarona aranga mbate banga kabugate public participation SG budget chiri bate tekorosi bintu bate bambato kyusenke mere gusenga inali geritin ko nyorobuye ingwate yabantu baito baikarro barole budget yeyu nko bolinga chi budget chiri bare gosoke tuwaligere tuwatebe yenko anda chiri nko bwati kwetone tuwabwati korumakiga tuwabolinga ki ni mwata tayeti nkorosi muri ngo tume muri 50 million korosia kubeka mali yo nyagitari na ku improve this and this and this and this nko kora tule follow up maybe pia na ntuntu takire to boli buna ntuba na inji ese ikere by the way ntuta kire abana inji to go kali mambi to bolinga ki diitu achite public participation mwatebe tenga mutumie 500 million korosi e pare gosine yake backstreet yeyu ngayere bono motarango motatra budget endefo
nabanga gocha senate nendo takiri kiri amarubanda gwa company okay because I know they'll be read na watebera bagosoma nande boigo gwakwanira kinende kera tokora public participation ingorangirie room y'abantu bali tukuigwana na baro nande kera nachire bansukirie kirogo ngumweshimiwa mbia mono waikira we likely korore mbwe kamine iyo nabona chibes chitali kwa audited biya na chiro chitara kwaneka biya ni chibes chaba women rep kwa hiyo baraga kitikabo na kabankali kanene mono ngaf kwanyora ngamba bwatana baruga gantu barakora magendero. Do you think ngakiura chikorora chibes kamine chiachire ntu apart from gutwara CDH ngakiabanga na baranyore service for that? Number 1 HBS changaf ngaf ne ntoire akairia kalika migige kitetu mean well outlined ngaf yetakere kore inchebuna kere mwangere bageli ryogo tete nchipoliti alibunge kerongo seti committee yane kerongo lika abantu alibwa kora konza ne manager teninje nguchi wakore gasi ninteme kulika the face of Nyamira nindi kabantu kuri chinsunyo chonsyarali cyanyame te bali boka wanga akete chikura abantu bonze ekero kuri ke the face of Nyamira neba komusana kwikaranza toteba ni mwalimu muntu ali ko chibese cyaki tutu masabu you get because I love the interest y'abantu bane at heart so from my recruitment abantu bari qualified ba representative the face of our county once to achakire boygo tumane kwikaranza kuri priorities kyakogera nyeto atabane chitangi toko terikere county terikere constituency that county we have unique problems for each constituency to ikaranza n'abantu torole ngige okara kitakere karosigo torwasi budget participation ekwa rate kire watebugo eche tebali boka banga akirite chikura ebe open kind of participation eyo kwa te antu ngabantu agree we share even some of the minutes to akora to agree but develop a checklist and maybe in the coming years we should also have some auditing yangaf you take or was we should also even think of even impeaching a woman rep nyembutego karagas. Does she have a reason to be in that office for 5 years? Anchu muligereri ukorusi gwa bisi gwachira taliche dateva no mweshimiwa Mary na ndengorese ekatiba mwalimu nayo kwegeria abantu abachigoro ngakibachikora babatebiria matuka mange sana madamu genta kwa ne iregerie ko ku public participation nabo igo gutwara checklist no go audit kero kuligereri astolega 2026 konyara tole service for our money nginate berabo eyo bisi ya women mushimwe kurande gosono bubungo buri so women rep oya Nyamira abange namo bwate mo kuna kuina nenje kagite naba kantoliko obisi ya women rep teliko buri kumaswali muno akiri mo kwata kanto moire kakaiga mutakire murendere abangina n'abana abayise bona ko babangabu nabali banyolira abana senjeragete mutakire mwa lakini bono unabona women rep yana ya Kisi County tindarora participation ya yanga ki into gite ya kolekera gasa abange ane bezindi bana babeka chianga na ende bunabone binte bya abana abisike bagutumia mu bimanyete biritango sukuru chito cya Nyamira na Busi na cya Bushiro no mpure mali bambale bayikire level tango bono mu nuri abona gwita raundi korora abana banakimure para abasomya babatigire bintu bagutumia toikora gindiri bakoreka nabakwanya ro mwanta isukuru asinge lepenga ni garwale mu biro kolekana ki bune koraba ono nyanga rendo mu aigasari mu abo bayikwenya yo ira obisiye yabatera tumeka buya ari kuntu kiro da general abo bolinga ki abana na bara mu ibime mkanyenge mtangire report yuna ki mwatumia ganta ukanga abakeyo aya niche haya seri haya segete kwa boli chibaza chitro kigotumeka I've insisted boyira sana tali musara ine company era waka ni studio yego waka ni jingu mayo tanga bono likiremere chichi nkego wakana ngakyo uchitumia lakicho wakonya kondo Nyamira emeni nyimanyeta ake mwako ni mumanyeta at personal level no yale tingo mwikira late Nyamira tinda chiwo late lakini na ete tonkara Nyamira ase miaka ya abire tango tiringe nchigire bona tango Nyamira na bege ndetu gosuka lakini terasuka street na rocha alia ya mo na Kisi town ni Lamu na ro onyo gulite ba rosi para ko genda mbuya kabire
mugaba na mwaka nyaribo is an experience pa utakero kumanye binda se miaka ya bintu koleka simbara kana watu umuro bonge ulikuwa kogendie bintu kuna tata kogendie so chiba chichigo truly igonde big support ye uta general ngaki ntori pesa kitu cha gushira nyamira njira tumekabuya okay na at least take away mistake kiajo ni cheto ngejeto kwa bolia we can impeach them lakini wale ground yuko impeach abanta wano matinga yuko kira abe kwa kiaga MC nga semba libali bakonyo ana seketenze yo mu bagambe yegenteke hawe matuka ko nawocha boka nto ayita ko yenjere ndo kwa make constitution toke na ali chapter 1 number 1 tuwe chinguru chilia toko yanga abanta babere compromise ya JMC yo koragera tubarusio paka bonsi tututanda abanta bana ibo zito pesa kitu njira tumekabuya na kiaga tuacha ndekire busito ko kumyokia barayikurumaga ngamya mbiri ngeri bwa yamo buna bona mheshimiwa atabire umuntu ukura kumbe no bulimo Ndratweka uyu bwa chumuligere chetri stake 50 na isano isatonya gwachakire kubwate ngwane nawe ndira baraidi do chumu ali mu kwegeri inga kyubura ibo kolekana nabo igo nimbwato yo bwate libaga lyo kuligia ekirugo gyo kobo mu women rep ase county ya Nyamira kuruka Meri umigiro gante bya ngani gatagete kuligerera inga kiro montonyore libaga na eno bwate liboli semambia bono orabe go kuboli go chaga iga studio toka ndo mutimo ko musini tokoira na tuguchikwa batoko bwate feedback yago mwishimiwa bana maswali ngo chale na bali babwate mangana inande na barabe kana mo bakurande nyekende keroro na bogo batebi keroro nindo chega iga saron tita garu muliki weigo bwegeta sen kenda gonte Meri Nyakerali umigiro very articulate woman who truly values commitment and believes in working for the people. I wish her success. Okoganeri bya. Nindo chega iga Dibora Mora agoteba I'm loving this cell. Sesh I don't know wase muhesh. Tingi muhesh ale kolika. Aigane Soko TV mwanchu muligeli toka ndo mutimo kotoko irana. Chisimina chingora abwa tandara igwa kimo gateba. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kurumuchomano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chindi chense ya Kenya Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano Emanya mange Naboigo bwatra Nensoko TV Koigeka chingenjo chiomugusi Ensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonzi chipetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, achana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat.
obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia maruna amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabataga Betami twabarwali erinde obuma bwabo bwirane gochaso bugimo asamange twakirisimyese namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyo butindu. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa tabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe kemia kasta ngachaka ngondefero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Wancho muligeli nande twiranire ndoche chimigenda takuminyokaga igacha bere isato ni taika isano mugusiba no mugundale olio chire mugondo kolende bali batigalite nyumba gosoko na gole hose gasi kona kuligerelinga ngakinkwane yere kote tole to twaro bwa banande butukongo twara tolo muiroro kera twakorera maya na bakonyole nsemo yenkwanelia yakwanwa semambi yabono gaigani ndoche gaiga mwalimu wakwanira umayene ugosaba korobulimo nande boiga gateba ngachibes chito nigo chikale gutumika bube nindoche igaiga nale olikire message agateba nigakuru kwa Boniface Mukamba agatebe painkiller nigakuru chinsemo chia kurbukeira na ndagatebera gakwiruka mukeiro mungaini akuru nga Edward Keoro agateba nigagateba iga bukira tuko live ngwaneli Mama County na mwambie tuko kadi vijana byachakira gatebinge kadi no bakalebero asema mbia bono mwanchu muligeli buna linate abatoko ira natubwate chisimi chino bali mu bwatoko bolia bali mutagete kokora komenta na boigo na bera atoke ekera Mama County ana korozirende bano batebire boigo nga Mama County kero gona korosie merobeli yago na bera atoke bintu mbere bakuri mind lakini ntatora aligerelie kera tona gukwana gusiya ito kera tokwa ni space ya baswati siasa ni bwata yaye abana babo tu abarolira sama tukabwa ngo mwalimu na Mama County noro cha abana ba siasa bona babeire ekeroko gende meeting chibounce ire ngogo bogoli ega era ndoje bakali kumigerunzira na bora itu eyigo ni simsindio
kaki yabire obwoba mono gosoka isko no ene kero guchenda gosoka manifesto ya isko gari commit the people tour itakirebe a friendly experience wana okonyorore no obwoba sengenjo pia this gunism ya kire mono geta chitko ba temdikere gekakia kia bwango kuchimututi maito sento tware country Nyamira ntubwate bikorubu nibi Nyamira ntubwate bikorubu nibi tinga giretu se nkorora kwaro renga kiye ya bwango igali gusi stadium ekero abarayi bagocha korori ngaki engusana nere engusana nto tumia ki stadium kwaro chekero mo musike we matianya alikuwa anda Nyamira bakasieka engusana nikaba so there was that push and pull gunsinchire everywhere gunsinchire everywhere yes mwalimu ntatekora iguoyo mayagoira nonte binga kiuroje ensendoje nga nera bono na bora arwe birengere byagoje kwa kwemeta maite soko bwakire bwakire bena sandi ngoto kwa dare se babia bora moko ndara Samuel Wazire yo kwa guru kwa masagega iga lakini ande Machakos bona iga uri Machakos ndio maana singenje kwa nengia asante sana nyali bali masaba bono iga mwabo kamubwate chi million cha magendero abanya na mbere iboro ndoraje robya igo lakini nende nayo temo mwalimu uyu kwa ndama ngana maya ibo linali ko ni naki tanga kyomo rongere kiale utirimo gogete no nyase ita ugara ukimate saba sanyo baito ba mate ti yesu otia ora bara iba ito ba gusi ba kwande tiringa ni gose ba baligerete kinda kiabo chioka batige to chandegete bagel kwane tena ndo muraibu nsate betedero muntu mungaini umanyete getange kiese kiale kogenda igona ro muntu mungaini umanyete getange sikale kogenda kegaita moiro kegaita sobo kegaita katalo kangia ita saitu kana moino gesio meriti Nyamira na tebete na clarify tenga ngo itakire Nyamira kimbi amana singenje yuna to kolia maiso igonga integerre gokia ngete amana singenje na isa dikirenga wana mangana ina charo asante sana soko bwakire ngoto kwa nere semambia bono enduki mentally yogi ngata wana ki awono amangana yobora yobogwete to abaire nje na abaire porpo tuna dina agete chukura 40 people wono jega ntanara dira bara ya bange bale kuchinda kiabo na ndege tokenda bara yi baba abo tukeka abantu ende baetera igora baga iswali ngumu mutfati byo chitago korokwe yangara kiabo ate ere amana abantu bale no bara mekyagara abantu bale no barema bawo birisana bawo biriyegeka ngo akabare chikura ayo amo abone ije ande no mondo mayete siasa lakini go to weguru okay babo chikosera igo bagosera muko begwa mumba igo manyange bira mambire ere mbire angara dikiabo ate igoro bira mambire okay asante sana tiandara bwata babere can take that one chaka yo mbiamo sana office yomo women rep pia neta kire shughulikia abantu bameta no barema abantu bameta no barema pia mbatekere banyori equal opportunity to employment ntaragenda ali nateba some of the bills ndatekengire bunge na kia abantu babarema baraye gwegasi na kitura encourage chi company chibe abantu babarema egasi ngateba nga ningiro muswada mungo ko teba nga chi company chiri chikulika abantu babwata barema batakire bayegu like tax na kiyo exemptions bayegu maybe some like an incentive yokulika abantu bakoleteke babwata barema na pia ntutakire toite nimete bile ilichikeri ndio batindriko ndirabe enforcing kero kulika abantu pia notakire ulike pia abantu babwate obolema okay teli kigyoka nkiate banende mbwate nintakere pia mba train skills mbaro babwate obolema guchinza baratumia computer gokaraki barali kuba be receptionist mbaro barali kuba bana gusukiugo sukibuka iga maybe mbaro barali kuba to bae maybe clutches na wheelchairs basuki woni mbwate pia program yabo ekero bangere libaga okay gogwa na twarenge kwigure bagarate abanonekera bakare goserwa abandi nabo baratachwe abalende bali buya banyore iyo monene yaretirwa
akiogoligereri goodism ase ensengima abantu bamenyete no bale mambaro na injibu namanyete obolema tibuli nga muntu tabwete kyagokora unless obolema bulia wa affected yo birangereri bose obongo bw'umuntu lakini umuntu bwate physical stability ya yenge bose usobora kwengete boseki wena wakolega igasi atakora ni chia polisi ni chia mitagini aikarase supermarket ya safety agwaka takamini na babusabu abantu bagenda igo abaminto bagameto no bolema na barasitole na bara asemu yito buna bagusi igize gotoge kananga onde naro kubarura buna abantu batari bamana ase tole igo okorera mamojo uno mu naburiwa ekinege ntukia muhimu sana na ena bakumukia tuimukie numba ngana bari kumukia numba kakara kwacho oliwe igo ku insist parliament yalinga ki abantu no county government banji bali siloti ya musim jo kulika abantu e percentage nero ebekira abantu bali zapiti bakonyorega gasi okay na twana gukwana siasa ya bunisi byarorekana sama tukabwango ibi bago bikali kubuguligwa tigabona ko tebye moralia tuikira asabe sana abanyona nakwana ngikasi tugushi yali nyore guti gutanga mungu wako ibiranya nende juro mo yako berenga nabona apite ndio kane kera bayitirwa banene babandi kongetani bunisi muyi go chayiga kibese to akwana lekubukana kibese nabana siasa mbali asenye njumba bwatie e program bakwira abantu babo iyo babateba moko romu alimo gwetaga iga kyana bo arakwana ibintu bitani tie byane igo moko mocherera omwebiranya omoseri kurugwanya moko romu no yo gweta ali bose nali magomba muminyokie igo ebintu igo kikoba bononye serikali yekeri go kigotiri na mangana ya yoboke bago bw'abantu bikumbi birya no nyamboka wabonye na agwa ko badenga yana makoreye igo na bara igo bara atali igo ngina atebera bo no nyane no muchi injo seinere iko kwat kana ngakisa ategeta mangana okay onye sho ategeta mangana bona ategeta bona baba danga ki abantu bali bo mugakolia iko bare gase injo sana bali ngeiga oboke bawo kwarorire tatu lyo manene bworo gongorohima na atakira orega ki tuagendere bobe ai mukeke nunguchu agorororo gongo lakini bana taji gorororo gongo una tata bworo gongorohima ili angaliki bibi kebire sa baba kaba iwaje kubweke bikundi ebinge bijiko mutandika igorari kyagera erebuna tato sinyiru watabanga kegente na gekwa kyatara gekwa na gekwa nirenga ki oyora atoke poso aigwekane na obunora igo kubeku irigedegesire onye ngeji gosira na wansiasa umuntu natiganga tebye no chonyo ole mechande menesa na bakonye lakini ando bengangero kumyoki watama kero jigote na bobo itwa sababu abantu bayikira ase bona badaga kibotori muite kera tata akora tata baginde yo getibo madam kira tukukwana boigo siasa ya gunisibu yakara bono at least natona ukwana chi promise kero muntu na chi promise yako na bateba cyabukire twaligereri sana nubwate kirenga utete gukorera abantu nandi gwatebire gwatikiliti ibintu byawo kero kogenda twancheranira abantu mbatagitogosera unkororo but goodism yemwe natwaikwa nandi ngwarwe contribution yago muchandomo na sororekanire bono goodism yego chaka ni chiklama call abantu kwanyora bekire bebekire ebatete gosoa asesemo ya innocent for example ninchende bono umonene igorali apex mwate bonde bwensi ugukwana onyatali gukwana mangana kubwatekanirwa na innocent umuntu itabasa koreki tabasa kwenyora ese species naboko nyora nimbwate nchira yane ndatoke ngukwana ibintu byane na bitabwatekana n'umuntu lakini mbwate practical examples kera siasa bune bonere gusi baroro bono tutebe chinsemo kiribere ya serikali nero nensemo ya united opposition nero ngakimuchi kwagacha siasa yaino paka mustanda utinu kabanyane mororekane mubasa kororekana nga keruri ya gukwana igakwana buna innocent I think ntu obwate monkonyi kwinyori liteli ntu obwate a body ya liko govern chi campaign na bana siasa utekerio sign some form of code of conduct enye chiguni chea ucharo kana na chi cause you can easily identify chiguni chenche ya it's innocent enye chiguni chea ucha participate
aso terrorize abantu. I think there was you get banned or you get fined. Go bantu mbanyorete chi fine. IBC actually nebwate a code of conduct. Tuna boniga ntotakeri gutokese campaign mode. At least what you can do ne exchange program yo gati abantu bintura chikokora. Lakini taliyo gwikira koreka na bono gwasoire full gear. Na ndebono madam mwekero gukwa na boigo siase nebwata mangana mange sana. Na bonkorora kabisa kwa itirie ground biya sana. Mambi yaye ngende ndigia abantu mbabekere t-shirt kirikire Mary Nyakirali Omigiro. Abantu abarorekane litanga ninje bagotera lakini baike muinari basalie bintu. Siasa abwate birengera linga erorekane naye. Toruji ko jole ko ba disadvantage Nagi kina ko eresranga ngaki leaders honestly ntutakeri pia to develop tolerance. Na batogo disagree in principle but to maintain peace. Na kina watu yabeli tanga ni koruga yeker tu amanyire the repercussions yuko sign a code of conduct and uyo kogosa ntu akere toringa nkia korerwa. Tumani wo chance gege no ni ntu ntakere tukwane tukwanira abantu bali baita ntu takeri tobe chigundi takeri tusari the other side elieta but yonya bagokora boigo. There's always a way to manyango kolegasi. There's a way to manyango to mabantu babeka t-shirt chana banda basali. So also we need to have those community policing officers in the ground. Bamanye baka bwebinte bin time before we tara koki that full blown problem. Mura ini me atenge to ka. Ni mata igendo jiko batebi na wanda pingwe. Igi ntunge ko ngaki na kike koro kwa igokera common sana Kenya. A kingpin. A kingpin no monto uri abantu bande kwensira so mwetero. No matenga kingpin no monto mo bemon kwani etoke kana e kingpin yeye ige yange to munginoyo mungino ta akora mukutane kiagere kingpin yagoteba somo komara mu kumunyokia. Democracy na kiagoteba philosophy ya democracy. Kero monta space uri otagete position resere amufuru within a dictionary ya sako bori yobogambi atebi abantu ebintu motegerere mokorore ibintu bya mbisa ini muri ko mubore usimo mubore masonyo ko ne abayiraneri muganye tuko liye chikura mu akasiko. Okay. Ono space iteyo mbabu ati nafasi yoko tegerere kiagere kingpin tera atebaga ki tawe nafasi IRS abantu digeto pick the best kurwa sabanta. So ekoroguni simie tayo. Wanye mungu bona ona ali ogende magwa ogende ki ogende nyamire tawo dio chama kwa mboche kio ukwana abantu bakotege. Bakoburi bairaneri. Tukuri chikura bakonyora mbuyore bakochora bakateba alibona kwato tebeti mungu na we wish you well bana yanda kulimere. Okay. Madam, otete kwaga chenyumba ebwate kirogo ebwate mesa asa abantu bagikaransa baligerelia. Kirango otegera this morning. Siasa yo mwalimu akwanire ya kingpin na vera ache wo affect in one way or the other. By the way can be kule tigatora abuli boy inde kampion mo musike Fred Matiang no mbona ogona onko bodi kurijobele. Okay, waracha kwa nyolire chinga gichiri ogendete kuna kuminyoka iga bakubikire candidate inde na of course era tokororo mbaro abatabange mbaligereti chisemi chicha obwato bungaini obwatemerobelie yago bwate nakyo chikubeke mese baketulia abantu baikaranse bachoro kirumonta ategerere kurworo ingoteba iga campaign ya neteri chikobani campaign dano mo campaign yali mokora to shout kuruchiga ligoro campaign ya nese nchemero belimbwate ere mo technical kian nte to change nyamira za whole using the professional kind of approach nimbengo train abantu from word to word ngora tiri yogo shout elimbeko ke flip chart motugari na eresere ya mase ya mona kinta itenga achieve my objectives the road map to where I want Nyamira to be. Kana tunisi word is to where temerongebe to chaka next month. My aim is ekeroba understand the thing tabono kurwani ku bring in kingpinship in me, but if they get what I have for Nyamira, then they'll be convicted naturally. My main approach tinda gutumia nguruju timbwa tinguru
tinde tugo tege making pin timbo king pin agiro wate chinguru chimerobili tinde tugo tege meanga tinde tugo banga mtu wate bari ngo before me then compensate those who are holding office to let's say in Jubilee inchen tinde tugo tumia chinguru cyane chobongo boli nyasangeire ni plan chirimbwate okay once na rosrigo emesa na wekwereta yoka mwalimu ni ndoji notete comment lakini tigandara arwe namba uchia somo ligirige kwa chinsa na choche gedete kuminyoka 0788666663 inere namba gutwakira guchaga igase studio nyiko bwate liboli bwato comment na kende kelio rata tebi na boigo genda sense meli ya social media utobekere ekerengeri kyago na batokunyara ka batogo kwana naye igongo na kubwata ndichi simimbalikire simo gwake keraba ukwana leo tito na kidara tigira mora iguli tagadi kirengeskera mwalimu gwatete comment kiagera unaona gusi umushini matigani to gwata go nandi atwanjira nenga ki ense yito gwate ogesaku na ena berego ke tumu gwata ko gusi bune kingpin na ndo mona gwate njibilo ko boli ko mbuyore injo nda boli umushini matigani ke ano muntu mungaini ekerebe ngaki yiyo to kabantu bachupilwe mena batano anye moko gena nomination ile ko ba fair transparent and engia na nitawasa ku influence ngase cha munda ore kananga ngutaratore nere tuikagendere gutara nenge ndo ataisaini igo akikishe ngaki yego ika akore kebono endo benere kingi ndo rusia sachi okay atokonye konyora abantu the right people bakomukonye gashi onyoje kwa ina basha with president sawa tigandara bwate bono tukurira ni madam mtete nyugo sabaga ni baraba wakiro kwa ili ogenda dara ukwara dada bugwaka gochira namba itere 0788666663 namba itere 0788666663 otwakire gochaga igeri tukwane ndo chega iga okay oya timati nyanyu Fred ngiapta etego teba nga tanya gosiekirwa so Nyamira primary but go sem Fred go senaye kwana Nyamira primary na itre Nyamira ili ya meet the people tour tinda so ese mechi me yani village ime the second level now teto go chaka next yokumera na imme yokumera na anabarai future ya Nyamira kwa twakuwa na present twakuwa na ile na past tigatuligirelia yabo sibona future ya Nyamira ni mbwate ndoto mbwate ndoto ise governor gwikaransa na advisors pamo advice ngakia korani government ni mbwate ndoto nene ise CMC iteko bachukorwana chaikaransa nse chabori ngaito gusuki Nyamira guchi ndoto ngorota kera lituko somo balija batebi ngumungina kwa kwane monaiga genda kujijikoni ali matebiro ko byo women ga brava ko bitewa nimbwate ndote nene sabana baita baiseke babwateli obole muna bangina bokotenena nimbwate ndoto okay yaba murabake bali bakuri school banyole chigasi through information centers na kubayigurira guchimutu okay ndoto mbwate ya mambi neliye kero torange uchi senate togotara no bore mutu aleta masakara itu gekora ndobwate kende gyokobisa okay nimbwate ndoto okay Nyamira kwira na same map tobe no bole mbwogotara na gotena mutu yabantu bogotebanga I'm proudly from Nyamira. Okay. Wanda ara kuigwango kwara kwanira. No vende bwakiro. Wagire. Umusuraje yo bwana numura yo na ni muroje byamano. Asante sana. Ngakia yogorwa. Ngengoro kudismas ko mu gonjoro. Enkwana ya ntangani. Obuga wano umusuraje biranya okwanya ni yani bugetu twamasa abantu bwaje barayi barabupi. Bakwete kare. Kai. Ongorwa. Uvura ibuntu bwa Nyamira. Omuntu bwatumura ibieka igana nkoko. Umura inara igorokoro kumuna rore ngomwamisiye. Ikaje albori diri tangani ana maro cha utunga inanga igentongere nebete. Igentongere nebete. Umusuba jamu women le. Ngenga cyano nyakwetara na igentonge yo batokonye. Lakini inchana moigwe chinkona cyane kingiya dande nyasamo bwatu. Asante sana. Thank you. Okay. Kwa nyora kwane na isencho chinga kichiachire tigamwanjire. Kwa igure bura bagateba. Ugetutu gwabasa by the way. The other day twagwate conversation no yokoligia. Kiro gongaite kiarenge kyobo senator yes. Na roche bakwamba karorekana bagateba nga bugetutu gwa masaba. There is an issue.
boke nyumba ya oboke nyumba mboro nende twagenda ko boke nyumba njaba ntinda kirenkwa ne kitu masaba tenkwa ne yekwana yonse lakini gogo soka kurwa because tuwe diare concerned ncheno moraibwe bwe county ngima lakini ki bo nyumba mboli boka kitu masaba bo nyumba mboli paka kisi onye tokenda kuna gupusha bo nyumba iga nto gusuka haki nto gusuka juu tege ko banga oli no mu gitutu eto gusana mu girango oli no mo tete for example ino mo keira gusana mo that kind of thing nto gusuka na endo bora yobuna putona ate banga endo te ine are mbwate eso ta chikuri go chimagenga oyo nyomba kyakuru batutumie abantu babwata obongo babwate nyamira interest at heart. Okay, mbia bana mwalimu doje chiali umu gavana ono Simbarati station area hope na chebe kunyamira nkibiri ko bane ikonge ndale okore kiyagyo katike binde byosipi angusakara ini akamukuru konge kaike Kisi town yakaraherero aga kawaida aga waida iga iba ko station abo lyo muga ko munene ngaki bono rende nyamira mbu yatole yaikire konge ona kala ini ka kaiga ka Kisi town kali ne nanda ukadi rende echo ini ali agenda uja sawa kenda kuchi okay ikine gentara kore ekenene kubuga biya ko na bokwane bikebi ikiyoka okay biya mana sana kiro muntu soba kurwanira umurai parting shot yao tokole biya mano naende na chira senwe muna Njemeri Omigiro nko bateinga twairwe second chance kira tweruri bagalinderi ya kabere ntoli west ntoli tuguta tutakire tusikinyamira yetu guchimotwe bayo gochora abantu babwate integrity bantu babwate record ya performance chingia na kubeko bonyumba ensemo na kulika abantu bali qualified njebuna Mary Omigiro na chira senu mbwate obumanyo bane na soko ranch project chi project china ranri chia very tested and chia tumikire chia very chigosokia matokeo ingali baga ngo shugulikira abana bake our youths excuse our youths abangina abatakanu n'abana bali wetina disabilities ingali baga nchenchinyamira ingali baga ngoteba nga we are resetting the button for nyamira ngali baga reset button ku reset button emineti ukwigeka ukuye nganchere ngike nyamira obuye. Okay, mwanchi mulire bateba ngarende koigure nilibaga kiro montako bolia semambia bono na namono buna koigura bagende bana mbia mono sakonyora libaga go chase studio na namono twasangire no mugusibiri twakwana nigo byarenge byoko ligere linga to expand libaga lyoburai nabo igo kuligereria accountability ngake kwa bage gwikira nigo na namono mwanchi mulire ngote binga ntoko bugwa akira turasobwamo nabo tokagenda konyora bubuya sobwamo litukulia rero nyendikolekane tibu yumugusia gatanga mambingwe chandalire chenguru ku Innocent Onyango twali kubwatara na Diana Ndemo borobeli bwen soko bwa kiro ikiro mwele chinga kichinde na ndentumira na bageni aba se panel yo nakuligera linga nakyobora igwito turabeke baba ase encherendo. Eye nensoko